Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu le tulio kan dothlennak thazaang a petu, a kan dirkamhtu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Ni chun hi February thla ni 21 kum thong hnih kum 20 le kum li a si i ni chun caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi program phun dang deuh te khi a van si i hika hin atu lio hi i Mizoram kan ralzaam hna kan umnak biatak tein atu i cheukhat harnak zong kan tong cuahmah hopo kan theih dihmi si. Hi ah hin India cozah pi nih central cozah pi nih i phunphun in ramri phihkhamnak FMR an ti rua ka ti kai palh sual dak maw mah cu cu program pi cu atu cozah nih khan phungthar phungrung phungthar a van chuah ve i cucu hika Mizo kan unau hna nih hin biatak tein hi phung hi hi kan atu lio kan i unau karlak ah a herh lo tiah khan a kan aupiaktu a kan chimrel piaktu ka hin MZP lei in kan hruaitu hi hnu deuh ah khan cu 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 ṭha deuh kan van tuah te lai i cucun network unity for in lei kan hruaitu hna biatak te i a kan cawlcangh piaktu hna kan pa le hna kan unau hna nih an kan ṭhutpi khawh i i an cung kan lawm tuk i mah kha man kan chim rial pi tu ah khan ka sai lo nu ani cu kanmah Vaurawng team pakhat si cun kha hen zingku ani zong hi atu lio hika lei kam cawlcanghnak khan amah pumpak kan biatak tein a rak kan cawl cangh piak peng ve mi khi a si amah zong aman kan ṭhutpi khawh i an cungah an cung zong kan i lawm Le hei kan ṭhiante hriat tur ah pakhat ka kan soi duh cu hi Vaurawng zun thil hi kum thum bor vel hi dothlennak bul a ṭan ve le kan ṭan ve hnga la hei kum thum vel kan kal to a hi Vaurawng ti cu hi dothlennak hming i khop engmaw khopau khopau kan ti maw hei dothlennak hming ania zun thil ti cu hei a thlawn in kan tuar lo ang tina ani i kan kan tuar zong zong te a thlawn kan i tir lo ang a tawpna cun hnehna hnehna tan kan hmang ang ti hi Vaurawng zun thil kan dia kan zai a kan thu te kan soi ti hian zan tin chol chol lo chol mia lo ang hian kan kum thum bor vel kan kal to a hi ka hriat tirna tlem te khan nei hmasa ne ni e ani chuan asile vea Hi Vaurawng cu hi thlacamnak te kan thawk tawn le thlacamnak kan van thawk hlan ah khan kan page hi hi mi kan Chin mipi nih kan Lai mipi nih hin kan i theih kan theih ve hi a biapi ngaingai. Atu lio ramdang ka dang ah cun Thailand hrawng, Tuluk hrawng bawmchantu dirkamtu ngaingai hi kan nei lo hi kan ram tuarmi tuar a fak taktak. Kanmah ramri hmanh ah hin hi Manipur le hrawnghrang hna um tuning cu kan theih ko. Hika Mizoram nih hin cun biatak tein kanmah ram chungmi nak hmanh hin an kan ṭanpi ning le an kan dirkamh ning hi kei le bang cu hmual a nei deuh in ka thei i kai lawm taktak i an an cawlcanghnak cungah hin le khakha i hihi kanmah zong nih khan biatak tein thazaang kan pek ve hna le kan dirkamh ve hna khi a hau. Hei si kho selaw cu lakphak ti te hna a ronh khomi hna cun lakphak ti te hna zong lak tu man hman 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 khi hei pe kho hna u selaw tlawmpal te khin mu anmah caah khin khan hman khi a phu ngaimi khi si a kan a kan zohtu lakah khan khuaruat kho kan um ahcun ka zong kha kan i lawm ngai ko hnga le cucun cucun tuzan ah hin khual pakhat hika vaurawng a ṭhu bal lomi ramrian ah ramrian ah fidi ti i Chinmi nih Laimi tu ah kan i zohṭha ngaimi tu i kan i ngaih ngaimi zong a simi ramrian timi movie kha a rak chuak i mah kha mah kha movie fidi a simi Paris Sangbawi zong kha atu hi a rak lut cuahmah lio si a kan telpi lai mah kha kongkau zong kha tlawmpal khi kan tenh chih lai i a remrem ning khan kan i ngaih ngai ngaimi si atu hika ah kan fale cheukhat nih hin Korea movie maw Korea show maw cuka show maw an ti le. Hi thlakhat cu tin thlahnih cu tin hna khin ticket an i cawk cia cu lo cun ticket kan ting lo an ti le ticket pakhat ah zahnih hna zathum hna an pek cu tu kan fale pawl ka kan mino kan fale pawl nih hin cucu kan thlauh khawh zong kan si lo. Asile ka bantuk hna ti ka bantuk hna an cawk ah khan cun atu ram rian movie hi cu zeizat an hauh paoh ah khin zeizat hmanh si law kan rak cawk cio te dingmi hi cu a phu tukmi i danpi i dirpi a phu tukmi khi si. Si ka hin atu a van lang cang. Paris Sangbawi i na van kan ṭhutpi khawh i kan i lawm taktak ka hin hi na muihmai kan van in hmuh le hmuh lai zong kan in ngaih taktak min a si. Le tu na kha kong kha kan van chim pah cuahmah le caan karlak ah khan a remrem ning khin kan van tenh te lai i nan cawlcanghnak le tu i nan i program um ning zong siseh nangmah pumpak kongkau zong siseh kha theih awk theih hlan te kha kan van chim kan van rel pah te lai i kan caan hi sunglawi ngai tu hi hman khawh kan zuam lai i a rak kan zohtu nih khan thazaang pek khawh share piak khawh zong kha rak kan zuam cio hmasa ti kha ka van chim hmasa duh i a hramthawknak ah khan kha Sailo nu kha thlacamnak kan neih piak ding ka van Thlacam hna usih. Hallelujah, cungnung bik, lianngan bik Bawipa, kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si dih ko seh. Tuzan caan zong ah Bawipa, nangmah nih damnak na kan pek i Vaurong tlang ah hika hin na fadawt le hna cu kan ṭhu cang. Nangmah nih kan ṭhutpi law, hram kan thawkpi law dong tiang nangmah kut thiang cung kan program kan ap i chim sual pal sual mi lak zong in kan veng law a zohtu mipi vialte zong Bawipa nangmah nih a zohtu he chimtu he kan miphun he kan herh ning cio in thluachuah le za he lam kan hruai kan theihpi ko sawh te na kut thiang chungah ap in khamtu Bawipa Jesuh min in thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Kan i lawm. Asiahcun zei hlan cem ah Sailo nu kha nangmah kha caan host zong ka van in pek lai la introduce mu fiangfai lo na tuah lai na kan tuah hlan deuh te ah khan nizan ni hrawnghrang kha Chin Cup mang khan puitling takin mual nei takin Chin National Day Mizoram ah an tuah mi kha kan rak hmuh cio i ei kha kha a kongkau kha nanmah nih sponsor nan tuah hna ti kha Chin Cup nih an tuah hna ti kha kan theih i ka bantuk sponsor a tuahmi si kha kei cu kai uar taktak mu bantuk kha le kai tel ve rua ti ka ruah mu ti kan kan zawt mi ka rak cawk ve ka rua ka ti ka bantuk kha mu le kha kha le cucun ka bantuk ki sponsor tuahnak ki chawva tete a rak tangmi i zong kha ke ka upat bak hna hi bantuk miphun atu lio dirhmun a sining ah cun ticket cawk siseh cucun a tum tang deuh zong siseh thazaang a chuahmi zong kan um theo lai i kha kha nan mah kha konglam te kha tawi nawn tein van chim hmasa law cu khawh cun oh introduce van kan tuah hmasat introduce van tuah Hello, hello. Kha kongkau te van chim ta cu khawh cun FM var movement ne khan kan kal lai i zingku he khan herh ning khan kan bawm te lai cu cun caan kan hmang lai nangmah kan van pek. Siseh, uh, Dr. Bawi kai lawm tuk a kan zohtu nan dihlak kai lawm taktak si tuzan caan ah a dammi cu kan i tong kho hna le hika hin caan a petu uh, Zingku, Valte, Thiangte, Genevieve, cun kan mintami Paris Sangbawi, siseh Vikheling zong van lut hnik i uh, Dr. Bawi uh, nan dihlak uh, kai lawm ti kha keimah pumpak in ka van chim ta hmasat duh mipi zong an i lawm ṭheo lai i uh, introduce ka van in tuah hmasat ko hna lai na kut van thlir law khan kha zingku kha na kut van thlir ta law aw kha khi zingku si le hi hi ani hi zan dang ah nan hmu bal la lo nain rian a ṭuan lo bu tein Indiana DC nan hong pem le rian a ṭuan lo bu in Vaurong thawh tete ah khin felfai ngai nu lei khi fan kan kawlnak zong kan thawh piak peng tu le cun Aizawl ah palik a rak ṭuan mi si Aizawl lei um cang mi nih nan theih lai Aizawl ah palik a rak ṭuan le Laimi tampi a rak kan bawmtu a si Mizoram tuanbia zong ah hin tutan i thimnak zong ah hin tu Chief Minister thar he he tiah khom pi mi si le mah thawng hin mi tampi zong Chief Minister hmai kan sinah hin kan hmai hngal ve Mizoram ah kan hmai hngal ve timi te kha toi fiang ten zingku si pi mang zing a si I si seh Valte kha NUA i General Secretary a ṭuan mi si. Ani hi Tahan in Mizoram lei ah ralzaam in a kal i Network for Network for Unity. Network for Myanmar ti khin ka leh piak lengmang lai duh lo le. Network for Unity Zeithla si ka valte van chim ta nan group min kha. Network for Unity Association. Oh, anu le ai tial ko khi ka mit nih van hmu do lo le. Oh, NUA ti long ten ka ti ton le long form in ka chim bal lo i valte hi tahan lei zong an bochan taktak mi ka khin General Secretary kan tuan piak tu si lai mi Aizawl i thil kan tuah po ah ralzam ca siseh phunphun ah kan i bochan mi si tutan Chin National Day zongah General Secretary in rian a kan ṭuan piak mi si timi te kha ka van chim duh i cun Thiangte Thiangte kha khikhi annih hi MZP president si kan hnulei kan sinarami Pu Mawi te a van chawngtu si le MZP cu Mizo Student Union an si i annih hi Laimi kan miphun caah Chinlung chuak caah biatak tein MZP zong dih a dih tiangin dih hmanh seh kan miphun lungrualnak ding ahcun a dih hmanh dih ko seh kan ṭuan la ti kan miphun ca biatak te a kan ṭanpimi a si thiangte a si le ani hi Pathian nih rem ti ahcun hi ka lei zong CBC USA nih an sawm le hong kan tlawng te la timi te zong kha si ka van chim duh i a rianṭuannak hi khuaruahhar si hngak mino te sinain a huai taktak mi miphun le ram caah cun thi ngam bakin a cawlcang mi kan fapa si ti kha si ka van chim duh. MZP president kan i lawm tuk. Cun Sangbawi Harris Sangbawi kha lukut van thlir ka hin se Harris Sangbawi hi ramrian timi movie My Duty timi movie ah khan a cangtunu a kan can piak mi si a can ning dan zong a thiam tuk sinan hika hin piah khawh dingin zapi hmuh ding i piah khawh dingin an tuahmi si lo fan kawlnak i hi movie han tuahmi si caah a rauh hlan ah Indianapolis ah Indiana Chin Women Fellowship hmangin piah kan i timi ticket kan zuar cuahmah mi si. March ni kua ah khin amah movie hi a chuak te lai. Amah zong hmun taktak ah ralram ah Thantlang khualipi ah va kal in biatak tein thihnak tlang lakah miphun caah tiin fidi a va ṭuan i mintami a va ṭuan le a kan zeihpiakmi Paris Sangbawi si nih hi doctor kai lio mi si amah zong hi a mui ai dawh nan van hmuh ko la chim hau loin a taktak ah ai dawh chinchin. Amah pumpak zong cu ni ahcun a kan telpi te lai. Hi movie hi Korea cun an piah cang, Australia hmunkhat ah an piah cang le cun atu hi Europe ah an piah cuahmah lio si le Indiana hi March ni kua ah van piah ding si la hmuh lai zong kan i ngei tuk. Cun Indiana naihniam ummi le Indiana chung ummi nih cun khakha ticket kha rak zoh kha ni lawng bak kha March ni kua lawng bak kha zoh caan a si te la timi te kha kan van chim duh i ticket ah khan fangkul kan hau i CEBC biakinn ah mi tampi tlum LED zong a ṭha taktak movie theater nakin a ṭha deuhmi ah kan piah lai caah khan tutan in nan cawk lo ahcun zoh ding um ti lai lo. Cucaah cun mah zong nih bia chim lai a zeihtu director Salai Tial Bawi Ling zong a hong te la le cuticun nuam tein kan zoh ṭi te hna la sabuti he popcorn he kan ei ṭi te hna la timi te kha sawmnak zong ka van telh chih duh. Siseh, cu vial cun support rih selaw Dr. Bawi nih tunai ah khan Aizawl i Chin National Day nan tuah ning kong timi te kha a van ka hal i kha khan si Chin Thup nih hin main sponsor cu si ko zeicahtiah lucky ticket kha an van tuah le hika ralzam tampi an um Aizawl ah Chin National Day tuah kan duh ve caah fund nan kan kawlpiak kho maw an ti i Chin Thup nih Chin Thup Fundraising Committee nih ṭuanvo lak in keimah le Sarah Zo timi nih khan he tiah ticket kan zuar i cu ticket kan hmuhmi te cu thong sarih hrawng si khan Rom Thalop zong nih khan thong hnih a bawmh hna le khate khan Aizawl khualipi ah nihnih chung bak lentecelhnak he an tuah i nuam ngai in Aizawl i mi ropuitu N, N, NGO pawl i hruaitu hna siseh cozah lei hruaitu hna zong an, an kawh hna le biachimnak zong an nei hlasak thiam vialte nih ropui taktak in zohdawh taktak in Chin National Day an kan tuahpiak caah kan i lawm. Chin Troop kha cu ticket zuarpiaktu kan si i kha ticket kan hmuhmi te khan lucky ticket kan hmuhmi te khan kan hei tuahpiakmi hna si. Hika hin a kan cawtu Chinland Club USA cun Indiana Women Fellowship, DC Women Fellowship hei ti bantuk zong ah cung a kan cawmi tete cun San Antonio nubu hna zong nih heh tian van kan bawm i khatite khan kha vialte kan hmuh khawhmi kha a si. A paohtu zong kha iPhone 15 Pro Max kha kan ti. A paohtu zong kha San Antonio i kan nu pakhat a simi phone ai cawk duh lomi si ai rei ca te cun ram caah ka thawh ve caah hin phone ṭha neih zong hau lem lo a ti. Phone kha chia nawn te rak neih le kha kha amah nih khan pi pa ṭial timi nih khan San Antonio le kan nu le nih first prize kha an rak kan poh piak timi te kha ka van chim duh i se kan i lawm tuk. Kha te kha si ko kan nih kan tuah khawhmi cu. Kha te khan ticket nan rak cawk cio. Dr. Boy zong nih a kan cawk, Zingku zong nih a kan cawk i dangdang kan nu le le kan pa le le miphun dawtu hna nih nan pahnih khat cio le pali nga cio nan rak kan cawk piak mi thawng in nuam tein Aizawl ah Chin National Day cu sunglawi taktak in ni hnih zan hnih chung an tuah khawh timi te kha hall nih tlum loin an tuah. Khakha kan miphun caah zoh a dawh tukmi tuanbia a si. Cu a tuah tu ahcun itu valte NUA i an General Secretary zong hi mawphurtu cem ah ai tel mi si lama zong nih khan thil sining tete kha van chim te la le cu vial cu ka bia sau khi sangbawi hna kha a um lio te biahal ding zong tampi um la dang dang zong biachim ding tam tuk nei mi an si le kei cu cu vial cu van siri phot se. Kai lawm tuk Dr. Boy. Siseh, se kan lawm tuk. Te Chin cu nih sponsor tuahmi Chin National Day kha atu lio cun Mizo le atu hi ka Chin lungchuak kan ti lai maw, Zo hnahthlak kan ti lai maw, hi biatak tein tu hi u le nau kan sinak, thisa khat kan rak sinak hi kan van claim than cuahmah lio si i an bia zong ka rak ngai ve, an pical taktak i zeitluk in dah an kan humhak i an kan bawmh bawmh nunnak thinlung an neih timi kha kan rak theih cio, kan rak ngai cio le kei zong ka lawm taktak, a sunglawi tuk. Chin chuak Chin cup nan cung zong ah khan kan i lawm. Kan miphun pi aiawh in lawmhnak bia bia khan nanmah cungah siseh, Mizoram kan unau ca cungah siseh, lawmhnak bia kan chim ti kha ka chim khawh tawk kan langhter ka van duh ta ve. Le asiahcun hi Sailonu zeitindah kha kha nangmah lila kha van in hal ning law zeitindah kan caan kha ka va hodah caan ka van pek hmasat ning si lai hi ka van ciang tuk lo le mu keimah kha FMR mu break van kal sang Paris tu kan hnu deuh kan in chiah mu hnu deuh ah le Kan i ret ta rih ko la. Ani hi a cami puai lio si le a dih tiang kan ṭhutpi khawh lo mu na si khawh chung paoh kha van kan ṭhutpiak ko lo mu. Hi hau thla kan van hal hmasat hnga. A hmasa in zingku hi van hal ta usih aw. Atu lio Mizoram thil umtuning te le na hmuhning Laimi tu kan dothlennak na hmuhning te kha van kan chim hmasat law cun a neih hnu ah herhmi halnak tete zong kha van um ṭhan te lai na sa herhmi. Hello, siseh, kai lawm tuk. Tuzan caan ah hin kum thum kum thum chung bak kum thum chung kum thum reng lo van si cang i atu hi zeilo kum thum a van tlinnak bak fangfang bak khi van si mi hi caan ah hin caan nan van ka hoih ve i i tuzan vaurawng zun thil ah ka van i tel khawh ve caah hin kai lawm tuk i Pathian min zong ka thangṭhat. Cucun uh, tuchun ni kan sining le kan vei ning ka van tuak tikah hin 1988 kum lio ah khan uh, Mizoram ah kan rak um bal cang. Cu ahcun mi tampi an hong zaam hna i cathiam mi le mifim mi vialte zong tikhan an, an rak ra hna i rian kha kanmah le kan ti khawh tawk tein kan rak ṭuan hna. Pa Bawi nih uh, Sailo nu le Pa Bawi nih hin Aizawl ka um lio caan kha cu an rak i an rak ka theih ve la tiah kai ruah. Cucun uh, keimah personal kong kha hi chim ve ko ning law ka pa palik zung ah rak ṭuanmi si i makha thawng khan keimah zong palik zung ah hin saupi ka rak ṭuan ve i kha khan kan miphun le kan ram ca hin mah le tampi ti khawhmi cu kan nei na loin kanmah le kan ti khawh tawk te khan biatak te hin ka rak i zuam ve i hika ram 2000 i ka rak phak tu zong ah hin mah le cawlcangh khawhnak cio hin kan cawlcang kan ti ko bu ah khin hawi bantuk in ram le miphun ca a pe khomi, a chim khomi, a rel khomi zong hi kan si bal lo. Tuzan tiang pa bawi hna le vaurawng team pawl kan thangṭhat tuk hna mi sin zong hin ka chim lengmang. Zan khat te hmanh tlol lo bak i kumpi kum thum chung nan van rian nan ṭuanmi hi Pathian nih a lakka in a kalter hrimhrim la lo. Kan ram ah hin dothlennak lianngan tukmi a um la timi kha a hmaisa ka van chim duh in an cungah lunglawmhnak bia ka chim timi kha ka van chim chih duh. Cun tuzan ah hin kan Mizoram mipi cungah hin kan i lawmhnak hi chim cawk a si lo. Mah tluk hin Mizoram khi hei buai ve selaw kan ram ah khin hung zaam ve hna sehlaw timi khi ka tuak ṭheo. Mah tluk hin kan daw kho hna hnga maw? NGO an si ah, politician pawl an si zongah kan ram le kan miphun ca rian an hei khawh ṭuan khawh ning le an vai pek khawh ning thinlung tak te an hei kan dawt ning a bik in MZP te pawl YMA sin si hna seh MHEP tiang zong in Khrihfabu le ve tiang zong in khi an hei kan dawt ning le an hei kan tlaihchan ning le an hei kan zawn ruah khawh ning tuak tikah hin Mizoram mipi cungah hin lunglawmh lo awk hi ṭha lo. Nizan ah kha vei ah a nai bik mi ah Sairang kem ah inn kangh hna van chuah tikah khan kha zong ah khan hei pakhat hmanh zaam lo tein khati tluk khan an van kan zuan hnawh rih timi kan van hmuh tik zong hin kai lawm tuk. Cucun atu lio ah hin pakhat um, hika um, ramri ram khi ramri i hruang kan ti la maw hruang van chon dingmi kongkau ah khan fencing fencing kong ah khan tlawmpal te chim ka van duhmi cu kan unau le pawl kan politician pawl zong a kan dawt tuk a kan khi a kan zohkhenh tuk ko bu ah khin anmah le an ram caah cun a ṭha bikmi kha an rak tuak ve ruangah 90, 2007 23 tu thla bantuk February thla ah hin uh, i Pu Lalchandama MLA nih khan um, Union Home Minister sinah khan fencing ding kha uh, i a rak a rak ṭin piak kan ti la a rak luhpi. Nain makha lio ah khan assembly session makha kum ah khan ka rak zoh ve peng i Pu Lal Duh Om atu kan chief minister uh, Pu Lal Duh Om le a pawl le nih khan an rak duh lo i assembly session zong kha an rak chuah phah. Matluk khan kan miphun hi an rak kan dawt tuk i kan u le kan nau le an ti le nihin ni ah i atu chief minister ṭha tuk mi Pu Lal Duh Om hna kan van neih mi hi kai lunghmuih hringhran. Zeicahdah Mizoram ca hin matluk hin kai i kai zuam ve hnga le a personal zong Pu Lal Duh Om he hin um, amah hi a zia ṭha ve i kan i kom ngaingai. Kan i ca kan i chawnh caan le ve caan zong hi tam ngai i khakha a thinlung tak te hin kan ram miphun le i a lung tak tein a kan dawt timi kha hi ka theih ve i kai lawm hringhran. An cung zong Mizoram cozah cung zong ah hin kai lawm tuk timi bia kha ka van chim chih duh i cu pin ah cun atu fencing kong ah hin cun uh, kannih zong hi atu i a bawi cu amah lio mi nih center ah Prime Minister le Union Home Minister, External Affair Minister tiang zong in an vong chimh hna, an vong ruah ko hna i cucaah cun uh, hi kong ah cun lungretheih tuk ding zong si lem la lo dah. Cozah pin an kan umpi ko i a kan zohkhenh ko i cu ruangah cun hihi cu a cozah pi nih uh, kan u le kan nau he kan i tlerhnak an kan kham hrimhrim lai lo timi hi Pathian min zong in ka chim ngam i i hi kong ah hin biatak tein kan cozah zong he Mizoram cozah zong ah ai zuam ko la timi kha i ka van chim chih duh. Cun le kha lio khan atu nai ah khan MLA Pu Lalchandam kha ex minister kha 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 ka van chim chih khan ha zong kha kha lio ah khan zei bantuk ruahnak dah an neih i timi kha kan chim kho lo nain nihin ni ah cun kanmah an kan ṭanhtu ṭhiamṭhiam an si rih kan unau an a kan titu an si rih anmah zong hi mah kha thil kha an rak ṭinpi ruangah khan kan hmual i zei zei ka ti la vei i phundang in ruat loin kan ram le kan miphun caah hin biatak tein thazaang an kan petu an si ko ee timi te khi i seh chih hna usih law aho te paoh nih Mizoram chung i ummi Mizo pawl nih hin an kan dawt hringhran ko. Cun le hika ram i kan um tik zong ah hin kanmah zong nih nun nunzia kan thiam khawh nakhnga ding hi ka duh ngaingai te nizan nai Chin National Day hmannak kha ka ṭhut hmun ka rak zoh ve lengmang i kha zong ah khan i kan kai lawm hringhran kan conglawmh tuk hna. Nan thil tuahmi le nan veimi tete kha ai dawh tuk Mizo kan unau le hmuh ding zong ah khan ai dawh tukmi tete nan van chuahpimi kha Laimi cungah hin um, kan fale kan nau le i nan uh, nan thil tuahmi te kha zoh a dawh tuk. Kha bantuk te khan a zei si ko zongah mi ram i kan um chungah hin an ram i an dan le an dun tete kha kan zulh i zuding le sa ei le i vua le i i si ca in kan um lo nak hnga ding zong kha biatak tein i zuam hna selaw ram chungah thil ṭhalomi luhpitu zong si loin Pathian min a thangṭhattu nizan ah buri i ai bak in kan chief minister Pu Lal Duh Om tiang hmanh i bok khup in Pathian hmai ah thla cam i makha anun kha anun zia kha ai dawh tuk hringhran i makha ti bantuk khan i kan tuah khawh ve nak hnga ding zong hin Pathian Pathian ah hin biatak te hin i zuam hna usulaw Pathian rinhchan i kan kan ram ṭhatnak ding kan van nor ah hin cun uh, Pathian a kan pek hrimhrim ko la zeicahtiah Bible ca chungah a um bak mi a si i Pathian min kan i tlaih phot a si ah khan cun zeitik hmah Amalek ral pawl Israel min an khi an doh lio zongah khan Pathian i a umpi tuk hna ruang matluk bak khan teinak kha an hmuh zia ning kha i Bible caah ah kan hmuhmi si cu ruang cun kan ram le kan miphun caah aho hmanh uh, i thachia lo tein ṭangṭual mal ko rih hna usih. Nihin ni ah hin hiti bantuk in hika hmun i an kan thlahmi zong hi khua hi ka tuak ngai ve tawn i keimah zong Israel mi bantuk kan si ko. Bawipa nih hin hika ram hna hi an rak kan luhter hmasa mi hna hi nihin ni ah lut hlah usulaw cu atu kan ram buai le vai hna hin zeitluk zei khi dah kan va lawh hnga timi khua khi ka tuak ṭheo tawn. Cucaah cun i pakhat le pakhat lungdong lo tein thazaang i, i pe cio hna usila cun le uh, Mizoram chung hrimhrim ah kan nunning kha i dawh te kan nun khawh nak hnga ding kha i a biapi tukmi si i Pathian bia i uh, Pathian a zummi ram an si i mah kha an nun zia le an nun dawh tukmi te kha i cawn cio kho hna usila a ṭha tuk hnga timi te khi ka van chim duh ve i a herh ning in ka bia van sau pah deuh i a herh ning ka van a herh si te ka van dir ṭhan te la ka van chuak ṭhan te lai mu kha kai lawm tuk kha. Kan i lawm tuk. Dr. Boy nangmah na van pe la maw? Oh, si si kan i lawm si si ka zingku hi tunai chiman chiman tuk khan Mizoram i amah dirhmun a sining in palik zung ah rian rak ṭuan i nu tampi harnak kanmah pumpak zong keimah pumpak zong hi i ṭih ṭih phang phang nawn kan rak um lio ah a rak kan humhaktu an chungkhar in biatak tein miphun ram ca rak kan dirkamhtu an si i Mizoram a rak um balmi nih hin cun an nih innchungkhar hi hohmanh nih kan philh hna lo kan upat peng hna ti zong kha van chim ta van tenh ta ka van duh ve. Asiahcun hika hin kan kan khual Salonu nangmah nih ho ho dah kan sawm hmasat lai? Siseh, um, Si Paris kha cu kan van i chiah ta rih ko la maw? A vei ah van ṭhu ta rih ko seh law thau nawn van zoh ta ko muai dawh tuk mi te hi. E ka hin valte kha nai ah khan tu nai tu chun ah Sairang i refugee camp kha a kang le mah kong zong kha van kan chim la mi inn kua kang rawl an chumhnak electric short ti bantuk si le zan ah khan an camp a chia tuk le ka nu sai lo nu van remh piak ko hna u mei tet mei kang zong um kho mi si ti lu a luan ah ruah suri ti lu luan ah cun hika hi ṭih a nung ngai dawkaw a ti le kha kha oh halnak a phunphun in kan tuah te la cu ka ti le tu zing bak ah khatia kang van ti cun ka kan lau ko le amah zong a hmun hna a va kal le he tiah kan miphun buainak paoh ah ai chok i a phan hmasa cem a tawlrel hmasa cem tu NUA i kan hruaitu a si. Ni NUA hi Laimi dihlak komh mu Mizoram ah Laimi dihlak komh i rian ṭuanmi an si. Kawlram mi pumpi i aiawh in rian a ṭuanmi an si timi te kha ka van chim duh i siseh Valte atu cu Valte sinah caan kan van pek lai i nangmah in ṭha i ti ti kha maw i chuan voi in i va kalna Sairang camp refugee camp i kalna chungchang te pawh kha nangmah ṭha i ti ti kha soi la soi na hun kan peng lo me. Ka lawm e, Varau zun thli cungah hei hun ṭha tak min pe a. In zavai cungah ka lawm ah Varau zun thli hi cu Varau zun thli cungah cun lawm lo thei lo kan nia. Ngatinge ti cun kum thum chung zet mei nitin zantin chawl loin raltlan chungchang ah Mizoram tan pawh nei seh international Chin community cun theng tawk a hnathawk an i vangin kan lawm a. Ka soi dawn cun soi tur hi kan nei nga me a hmasa berin keimah nih NUA chungchang hi kan soi anga NUA cu Network for Unity Association kan ti kan hming hi sei deuh hlek ah hei hi ngatinge ti chuanin MZP te le YMA te kaihhruaina hnuai ah Mizoram chunga raltlan buaipuitu pawl ho in sui khawm kan nia. MZP te le te Central YMA te le te kan thaw kan thaw hun tha em em a anmahni kaihhruai dan le anmahni in lungrualna chungchang ah hin kan kalpui bawk a kan priority chu lungrualna le in sui khawmna tha kha ni. Tu le ka soi dawn chuan voi ni chu soi tur pahnih ka nei dawn a. Pakhatna chuan in nimina rin deuh deuh kan ton Sihmui camp in kang chungchang an yang a chu zawh le pahnihna chuan in lo Chin Chup sponsor na hnuai ah le USA te min tanpuina tanga Chin National Day 76 76 Chin National Day ropui le nuam taka kan hman chungchang report ka pe duh a. Chu chu engpawh ni se a tawi zawngin kan sawi meng a hei kan kan MZP kan president Pu Thiangtia te pawh an bawk a heta kan farnu ramrian min te mi te pawh an bawk a hun chu ka la rei lo meng a mahse la rei lo pawh ni se sawi tur hi kan ngah ve hrim hrim a. A hmasa berin nimin khan rin loh deuh khan India tlai daruk vel khanin Sihmui camp ah khanin gas leak atang khanin inn kha kang tan a. Khami inn kang lai tak kha thli thawt lai ni bawk sia. An inn kang ho lah kha dap tete di tete kha nia. Chu chu inn pahnih kha chu engman san hman lo a. A dang kha chu inn riat a kang ral nimin khan a kang lo ami an chan chhuah thei thei pawh kha an inn atanga feet 20 velah pawh an thiar kha bung bungrua te le an mutbu te le an neih ang ang an buhfai te khan an san ve tek nan thli thaw khan a rawn chhem avang khan kawng kha kan a kawng sira an bungraw dah pawh kha kang fai vek a khatiang kha nimin chu kan dinhmun a nia chu chu tunah hian vawiin ni ah hianin hei MZP te leh Sihmui YMA te nenin tuna an in kang tuar tak te in riat tan hianin awmna in sa turin hnatlang chu kan kal chhuak dawn a tlai zing dar India dar kua hian chu chu emergency in an mamawh chu chhungkaw riat khan engmah chhan hman loin an lak avangin an awmna khan mamawh ber a chu zual leh engen mamawh leh dawn chuan lo eirawng bawlna tur bung leh bel vel an mamawh nga an thawmhnaw pawh engmah an chhan hman lo a nizan kha chuanin keimahni NUA ho nen NUA kha Aizawl atang kan kal thla a chu zual leh Mizoram Aizawl atangin disaster management lampang te Central YMA te lampang te leh elo bialtu MLA TC, TBC Lalvenchhuma elo P, P, elo Chief Minister Advisor Financial Manager pawh kha a rawn kal nghal a khang te pawh a theih ang ang khan emergency tur kan ti nghal a lo kan ka in ṭawi awp hle mai chu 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 thei ang tawkin hemi sihmui kem chungchang ah hian in a tlem a tlem a tlem um lo tlem lua um lo tam lua um lo in thei ang ang kha mi ron tanpui turin kan ngen cheu a. Chule ta khan pakhat ka soi duh chu raipuar pakhat a awm a, a nau hi a nei hnai tawh hmel a ring a, chule a nau hi a pian hi a fel chiah lo in ka hria chu chu nimin pawh khan a che hlei thei lo va. Khami pawh kha ṭanpui chu ngai hle a, chule raltlannak laiin an neih zong zong a kangral bawk si a. Khami khan nu ho kha chuan hreawm hreawm an ti khawp mai a, nimin kan nizan kan kal pawh a hmel kha hmuh hreawm khawp mai a, chungte pawh chu chhawmdawnna khan mamawh dawn nasa a ti kha kan sawi duh a. Chu zawh leh pahnihna kan sawi leh duh chu englo Chin National Day chu a hma chuan Chin tih a khan a hnungah hian bracket eng emaw awm thin a ni. Tun chu Mizoram ah 76 Chin National Day 2024 ah chuanin Chin tih khan engmah bracket awm tawh loin hmun khatah khanin Mizoram leh a chhehvel a awm zawng zawng eng hnam pawh kha USA kan unaute ina min tanpuina zarah hlim leh lawm takin Mizoram NGO te kaihhruaina hnuai thlazar hnuaiah kan hmang thei kha kan lawm tak zet a. Hemi Chin National Day ni tur hianin chenga cheng sawm te te a ino thawhkhawm Sailo nu leh Chin Chup Fundraising Team Sailo nu te Sarah te leh an nau te lucky ticket zawrhna atangin hlawhtling taka kan hmang thei ni tih kha lawmthu hmasa ni se. Chule tun hma chuan Chin National Day ah hi chuanin a pawl te te a hrang te tein kan hmang thin a. Tun kum erawh chu kan Chin National Day ah hianin tumah a hrang bik awm lovin Chin dik tak hmin kan hmang a. Tah khan pakhat kan sawi leh duh chu nikum Chin National Day kan hmang kha chuanin kan thusawi kha Mizo tawng leh kan hlasa kha Kawl hla a ni. Tun kum erawh chu Mizoram ah kan awm avangin kan common language kan hotute leh kan hruaitute zawng zawng hriat Mizo tawngin chauhin hman tur a nih loh pawhin mahni hnam tawng kha hman tur kan tia. Hlasak ah phei chuan Kawl hlasak awi miah lo kan tia. Chule Mindat hla te kan hriat a, Matupi hla te kan hriat phah a, a nuam khawp mai a. Chu zawh leh Sport Day hi ni thum kan hmang a. Sport ah kha chuan a hmasa khan kan hman dan khan kan rin dan turah chuan mi za hi kan tling ngam aw tih khawpin kan ngai kan hlauthawk a. Mahse Sport Day kan hman khanin Sairang, Sihmui leh Zuangtui leh Aizawl khaw chhunga raltlan ho kha mi 300 chuang a rawn kal a. Budget te pawh kha nilengin an tia futsal kha mipa futsal leh mipa futsal leh hmeichhe futsal kan tia. Chule Chinlung te pawh kan ti an tia nuam an ti khawp mai a. Englo khami kan sport ni te pawh kha naupang ho khan an kham lo khawp mai a maw. Enge ti chuan Chin National Day chauh kha kan hmangin Pio Puai Hrim Puai chauh kan hmang ni lovin hlimhlawpna kan hmang ni lovin in unauna tha te pawh kha kan insiam phah thei tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Tah khan Chin National Day zarah hianin Aizawl-a zo hnahthlak zawng zawng te pawh hi insuihkhawmna tha leh keimahni NGO, MZP, YMA te leh kan minister ho za awm tak tak te min rawn puai awm thei a, hun te kan hmang tlang thei a, a lawmawm a tih kha nakum ah pawh hian hei aipui hman kan tum a, chu chu tun kum kha Dawrpui Multipurpose Hall ah kan hmang a. Chule Chin National Day hi enge Mizoram nen kan tehkhin chuan ka in unauna a lang tih a hriat chu Mizoram Chin National Day hi February ni 20 a ni ang bawkin Mizoram State a lo piang chhuah ni February ni 20 a ni bawk tih hi hei hi chu tihpalh thil thu a ni lo anga eng emaw tak thil a awm ni tih hi chu a chiang a, hei hi chu kan hriat a tha a tih kha kan sawi duh a. Kha zawng kha ni phawt rawh se, thil dang sawi dawn chuan sawi tur a tam a, chule Pu Thiangte teu MZP lampang NGO Coordination MZP YMA kaihhruaina hnuaiin nimin khan Mizoram ah FMR duh lohna leh border fencing duh lohna kha Aizawl khawpui ah duh loh huaihawt tak kan nei a ni. Kha kha chu Pu Thiangte rawn sawi thiam mai se keini lampang ai kha chuanin engpawh ni se Mizoram ah kan awm chhungin hnam in unauna hianin Pu Thiangte te hi a chiang em em a, hnam in unauna chuanin engpawh ka ngam tih khawpa huaisen ve Pu Thiangte hi kha kha ni phawt rawh se ka lawm e. Kan i lawm. Kut beng ta hna usih mu. Network Unity Association Valte nan rianṭuannak vialte cungah kan i lawm tuk tu lio cu kan i herh tuk lio hna a si i Mizoram bantuk i kan ralzaam harsatnak a kan dirpitu hi an um lo i atu ah hin le mi van ngai tuk i kan um lio si caah khan nan cawlcanghnak vialte man a nei tuk a sunglawi tuk kan i lawm tuk ti kha a van chim van tanh ta ka van duh. Asiahcun ka hin atu lio ah cun kan buaipi ngaingai mi FMR movement timi hi hika Mizoram le hi kanmah ramri atu hi ka America ahcun hi Mexico ramri khi hausak ding timi kongkau hi biatak te i a buaimi bantuk khi tu hi tuahpiak an kan timh ve. Cucu tuah hau lo tiah biatak tein an kan chimpiaktu, a kan aupiaktu si i si i kha Sailo nu nangmah nih van kan sawmpiak law remrem ning in. Siseh sinizan kha mi tampi anmah le MZP le YMA hna hmang in mu NGO vialte hnuai in lam an kan zawhpiak le khakha an caan vialte pek in mi phunkhat kan si ram ram kan thisen ai khat ti bak in biatak te kan ṭanpitu a si i cung zong ah hin kan i lawm tuk a huai taktak khi si a ralṭha taktak paralṭha taktak mi si ti kha si ka van chim duh i si seh tuna cun Thiangte nangmah hun an i tawh dawn maw voi-in inn kong zawh cungcang le i soi duh apiang kha kan in kan kan in pumkhat na cungcang i aupui zel i aupui thin kha ka Mizo holh dih deng mang hoi kha kha hei an soi phot la chuan zawh tur am le kan zawt leh dawn nia i phone kha i Thlam dah lang dikem? Dik lo. Lo deuh. Lo. A dik rih lo. Amah nih a ṭha reng a maw? A ṭha reng a kha tiang kan hin dah dah sual deuh ani kha. Oh, dik dik dik. An dik ro. Ṭha to. Dik lo le thina. Oh. Nia adjust mai kha kan ti sual le khau thina se poi lo ngai la tamain a dik che chuang lo ti chu ka hre tho tu na pawh khan ama ro chu nia tukin hi a a tluan in ka um thei chu ka ring lo deuh tlem kan buai deuh va i tin kha si hmui lama te pawh khan kal kan tum a hoi phone call te pawh ka dong ve a phone atangin ka ron ti ve bawk si a chulai chu kan sawi hmasa ni sela kan pha hmasa ni chu chuan pawh ni se hei FMR chungchang hi leh border fencing hi a serious chhoh hmel khawp mai a amarawhchu central hianin hetia kan duh lohna kan lantir tak fo ah chuan a rawn ti tawp ve thei tho bawk a tin free movement regime phei chu mahni lawk khan home minister in tih tawp a ni tih te khan sawi tak hnuah phei kha chuan kan hriat tawh tho ka ring a i tuna Chinland Council a kan Deputy Chief Minister ni tain ka hria Pu Pathanga te pawh kha Assam Rifle ho khan mahni a 24 hours lai kha an lo hreng a Farkawn lama kal kha chuan a hnuah Assam Rifle D GP te kan bia a Brigadier te khami hnu khan rawn chhuah ta chauh kha a ni a tin mahni lawk khan ka han kal a Zokhawthar ah nilengin gate te khan lo khar a hetiang dinhmun te pawh kha a awm ve zeuh zeuh tawh a kan ṭan leh zual hi ngaiin ka ring khawp mai a tin MZP te phei chuan NGO anga kan tih hma hian Prime Minister leh Home Minister memorandum te kan han theh lut a tin an lim te hial kan lo hal tawh a MZP ngaihdan ah chuan Christian kan nihna te Pathian ringtu kan nihna te thu hran ni sela kan ram leh hnam a damna tur a nih hi chuan tuifia hman thei lo chuan tuinu hman mai tur tih hi kan ngaihdan nghet tak hi la ni reng a keimah hruaitu president ka nih vang ni lovin a hruaitu tu pawh ni sela MZP chuanin a kalpui tum dan leh MZP awm chhan a ideology khatia lo awm dan te kha to bula kha tute pawh hian an keng thin a ni tih lai kha vawiin hmasa lama ka sawi duh a ni a. Tin, Mizoram a NGO zawng zawng te Chinla thian te an sawi tak ang khan tuna Chief Minister te, Minister te, MLA te, former Minister te zawng zawng hianin kan ngai pawimawh khawp mai a hemi chungchang hi kan vai a kan inpumkhatna hi kan duh a tin FMR chungchangah Free Movement Regime chungchangah te pawh a tul dan ang zelin hmalak chhoh zel te pawh kan ruahman a kan rilru a awm a a tul a nih chuan nakinah i central na la rawn ti tang dawn nih chuan total ban emaw mipui pungkhawm a ai nasa zawk a pungkhawm emaw Ti te pawh kha NGO committee na chu kan sawi tawh a. Amaherawhchu enge an rawn kal dan tur a kha sentheina hma rawn lak dan tur a kha ngaihchan ve deuh a ngai a. Chulai te pawh chu rilru ah a lian khawp mai a. Tin, kan ngaih pawimawh deuh mai chu vawinia hian sawi lan a thain ka hria a. I pawl hrang hrang kan awm thin a hi NGO chuan kan ngaimawh thin a kan ti nge. A chibil entir nana Burma side a ni emaw Manipur te pawh sawi tel a ngai a kan sawi tel zeuh ang a. Pawl hrang hrang an awm lai hi a tha lo kan ti thin a. Tunah chuan hei NUA te an awm a felfai takin tin i Chinland Council te an han din a heng te pawh hi tha kan ti khawp mai a. Chinland Council ah te pawh hian i emaw a a hming te kha chu eng pawh lo ni ta sela an vai a a hruaitu chin an in an in pumkhat theihna tur ang chi te kha awm thei sela kan duh khawp mai tih lai hi NGO ang pawn kan sawi tam a. Tin Manipur side an sawi tel hram duh chhara pawh Manipur ah pawh Zo United te tin MZP in headquarters kan nei a YMA in group headquarters te group te an nei a khang te kha dawr hram hram kan tum a. Chulai ah chu pawl hrang hrang kan awm theih hian a dawr tur bik a te hi a va buaithlak thin avang hian i hetiang ah chuan ngaihtuahna fim leh zual hi kan inpumkhat hi ngai ni ti lai hi kan sawi tel duh a. Tin, i I aw ring lo. I aw i I aw kan hre thei tawh lo. Thiangte i aw kan hre thei tawh lo. Launa kan inpumkhat nei a ti chhe thin a ni. Tun hnai lawkah pawh kan hria a, i FMR hi social media ah te phei chuan Facebook, WhatsApp han tia te a khawih hman te ho phei chuan Free Movement Regime tih tawp hi an support an awm ve nual a, tin border fencing te pawh duh te pawh an lo awm tih te pawh kan hria a mi tam tak. Chuvang chuan heng te pawh nihna takah chuan i kan hre vek a hmani ah misual tena sawlai ah Saiha tute emaw an lo khawih a, tual te hian an lo thah vanga i rawn ni tih kha a chiang khawp mai a leh mi thenkhat i ruihhlo zuar te dik lo taka sum lak luh duh te avangin kan in unau na hi a chhe lek lek thin a ni tih lai hi vawiin pawhin kan sawi tel duh a. NGO te chuan kan sawi nasa a, misual te chu hrem mai tur, dim lo tur tih hi kan ngaihdan a ni a, amaherawhchu mi tha ten kan tawrh hi rem lo a ni tih te pawhin kan sawi nasa a, chung te pawh chu i kan sawi tel ve duh hrim hrim a ni tih lai kha i ka rilru ah a awm a, pawimawh ka ti a. Tin, nangmahni lam atanga zawh belh duh te pawh awm a nih pawn sawi tak ang khan a rei tak chu kan awm theih kan ring kan lan theih chu kan ring lo deuh a, i Sihhmui lamah te pawh MZP ang te pawn kal te pawh kha kan rilru ah a awm deuh a, kan la final lo va, hei Mizoram lamah chuan kan han tho ve deuh chiah kha a ni a, kan han inbe kual a phone call te pawh a rawn kal nak nak a, amaherawh chu i a tul ang zelin kan ti tur a ngai ila. Tin, FMR leh Free Movement Regime piah lamah hian MZP chuanin kan sawi tak ang khan kan inpumkhatna tichhe thei thil hi chu i Chinland Council ah kan sawi tak ang khan MZP ah chuan tumah hi sorkar hnathawk emaw khatiang kha kan awm lo vangin hlauh hi kan nei lo va, kan in unauna kan inpumkhatna a that chuan MZP chu lo awm lo pawh ni sela MZP a kha kha avang khan ral hraih pawh ni sela pawi tih nei pakhat mah kan nei lo ni ti lai kha kan zep tel leh hram a ni e. Khut beng kan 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 lawm tuk mu atu i MZP Mizo zirlai pawl ti si i an nih hi cozah rian ṭuan zong kan um lo zeihmanh ṭih bak lo i hi miphun karlak ah atu bantukin dirpi ṭanpi a herhmi kha ho mithmai zoh lo bak i a kan dirpitu a kan ṭanpitu an si i atu lio kan dirhmun ah cun kan i bochan taktak hna cucun kan i bochannak leng khin atu an an kan dirkamh taktak fawn ti hi ai fiang mi cu kan i fiang nain a thei lomi zong tampi kan um kho men i kan i lawm taktak atu zong hi a van chim bantuk khan an i manh lo taktak fawn an nih hi an i manh lo taktak tu zong hi caan sau zong ka ṭhut thiam lai lo zingka si tawmpal ah zan ah khan inn a kang ralzam ralzam hna dirhmun ah sihmui khua ralzam nak sang ah khan inn a kang mah ka bantuk zong ah khan anmah hi ṭuanvo neitu bik an si i hehchet tiah ṭuanvo lak in ka herhmi paoh va tuak ta ning si caah khan caan zong ka saupi a kan ṭhutpi kho lai lo i ka kha hrawnghrang kha a herhmi zawn ah khan a kan an kan dirkamnak zawn le cucun an kan ṭanpinak hi kan Chin mipi nih hin thei ve hrimhrim usih law cucun an herhnak zawn tete hi ti herh caan ah fundraising te zong kan tuah caan zong um kho men hi tik zong ah khin i biatak tein dirpi ve hna usih rak ṭanpi ve hna usih tuzan hrimhrim hmanh zong ah hin coffee hna hi dangh kho hna usih law Starbucks hna hi dangh kho hna usih ti hi cu a ning cang te sinain khuaruat kho nan nan um ahcun ka bantuk te zong kan i lawm ngai hnga. Cucaah phu bak mi khi a si fawn. Kan i lawm tuk ti kha ka van chim duh i Salo nu van chim chap duh na duhmi um maw? Eh, siseh tu a van chimmi sihmui camp a ti lengmang mi kha ralzam umnak an si le Matupi lei khi tam deuh ummi an si Sairang ah khin si le airport he khin nai nai te Christmas zong kha Chin Thup min in kan rak tuah piak cang hna le nikum ah khan a hmun ah kan va kal le ralzam tampi zahnih reng lo an umnak a si. Cucu a kangmi cu si inn kua a kang le an thilri zong tunai valte van chim zong kha an thilri zong a kangh chih dih ti i khakha thil ei awk zong an nei lo bawmh an herh ngai ko caah khan tiah atu ah MZP president le val tete pawl zong kal ṭhan an i tim le tunai Dr. Boy van chim bantuk khan bawmhnak ding zong nan kut nan van samh khawh cun a ṭha lai cun anmah pahnih zong hi lawmhnak te ah tiah laksawng te zong nan van pek khawh hna cun thil dawh ngai ngai si timi te kha ka van chim duh i tuchun ah khan Owen Borough i Chin community nih khan dollar 500 kan van in kuat la le herhnak bik na ti nak ah rak hmang te an ka ti le zan le khan ka hei kawh hna le kha sihmui camp refugee camp a kang le mah ahcun bawmhnak ah kan hman hna le MCRC a khong ah khan van luhter u law ka ti i cu zong cu sihmui camp a kangmi har zualmi caah hman ding in an van thawh colhmi si le Chin Community of Owensboro nan cung zong ah kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng si lo kan hawinu min chim duh lomi nih 50 van ka kuat le cu zong cu tuzan hin aw i sihmui camp bawmhnak ding te ah a kal te la timi te kha ka van chim duh. Tuzan caan ah kan zohtu lak zong in nan thinlung in refugee harnak a tuarmi hna caah hi hi hna pahnih sin zong in hei kuat khawh a si timi te kha ka van chap duh. Kai lawm. Siseh. Kan i lawm, kan i lawm taktak. Si tu ralzaam dirhmun in dir chin chap i inn kangh ton cu hei tuak ko si law kha an an vansan lai timi kha cu khi hei hei tuah khawh khi si ko. Le khuaruat kho nan um ahcun kan i lawm ko hnga. Asiahcun hika hin kan nungak kan i zohthla taktak mi tu lio ahcun kan fidi i Paris sangbawi le kan man kal lai i Genevieve zong kha rak ready pah ve lo mu ani zawn ah hin cun le i atu i ramrian timi fidi i akhan atu a cangtunu fidi kha a tuan i amah zong a va tlung bak i mah kha Nangmah pumpak kong tawite in van kan chim hmasa law atu mu na dirhmun he Vaurawng an voi khat ṭhutnak si caah khan le cucun mah kha na hmuhtonmi thil umtuning kha mu mah kha kha van kan chim ding khan ka van in sawm ka van in sawm i ka van sawm hlan ah khan keimah nih chim ka van duh ta mi pakhat te cu tuan deuh ka chim cang. Hika hin kan fale pawl nih hin uar ngaimi Korea show ti bantuk zeimaw show hi anmah thirual pawl khi an nei hna le ticket hi kan thum cu tin hna khin an cawk i cu hmanh cu tan si hna khi a hau i a lai ci ko ticket cawk ho um tawn lo le hi bantuk bantuk khi atu i ramrian an timi fidi ramrian timi movie hi a si a si dingmi khi si cu cu kan ruah ah a ṭha dingmi khi si le kanmah kan sin hna zong a phak lai i keimah pumpak hrim zong hi kai ngaih ngai le mu ticket pakhat hi 500 an ti zong kan cawk lai 300 an ti zong kan cawk lai cu cu kan cawk hrimhrim hau mi khi si cu cu di ah cun kha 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 bantuk thil a sunglawi mi thil khi si caah khan cu bantuk hmual a nei tuk mi sullam na nei tuk mi thil an tuahmi a si caah khan hihi ṭha tein an bia zong hi ngaihpiak hna usih law an thil tuahmi sunlawih piak hna usih te kha a van chim ta ka van duh i Siahcun upatnak he Paris Sangbawi nangmah caan kan in pek kan in sawm. Te ka lawm hmasa bik ah vaurawng ka zun hin caan na kan pekmi cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun hmasa bik ah kei he ngakchia deuh ti cu bia ka chimmi zong ah ka palhmi zong tampi um ko le cu lawng si loin bia na kan halmi ah ka leh khawh lomi zong tampi um ko le mah te ah khan na ka theithiam ko ting ka zun hin kan rak hal hmasa hna. Cun atu ka zun dirhmun ka dir khawhmi zong hi keimah ka fim khun le ka hngalh khun le ka dawh khun ruang zong a si bak lo. Pathian nih ka zun hin um, ram le miphun caah a ka te ka zun hin ka rak dir kho i Pathian zong ka thangṭhat. A hmasa bik ah keimah ka min cu um, ka pu nih ka ka ngakchia te ka sakmi cu ka chuah ka ka sakmi cu Run Ram Sang Bawi hi si i Amiran ka phanh in hin Paris timi hi Mirang Mirang min ka rak lak i Paris Sang Bawi tin a kan au. Cun atu hi sianginn ka kai lio i neuroscience ka cawng lio si, thluak lei ka cawng lio si i cun atu hi kum 22 ka si. Indiana ah Indiana University ah siang a kai liomi ka si. Keimah he nau nau pahnih ka nei nau nu nu nau pahnih ka nei cun keimah he upa bik ka si i um, ka pa he Falam seh ka nu he Thau seh i Indiana kan umnak he um, US kan phaknak he kum riat kum riat a si cang. Mah cu te cu keimah ka kong cu si lo keimah ka kong cu tam tuk theih len ding zong khi um le um lem lo atu cu kan ram rian ca kan si ko i maw mah mah vial kha ka kong cu si ko seh kaa lawm tuk. Siseh, um, kha si a van tawi deuh bak le si ahcun Genevieve nangmah ca kan pek ta la zeidah hal na duh? Dr. Bawi a cong ko hi nung a kai dawh tuk le Genevieve nangmah nih deuh in van hal. Genevieve kha amah ah Genevieve pu van ta ka van pek ta hna la. Oh, ela se se ka tha ka lawm. Se a kana hika kana hmu khai kan ka lawm tuk ma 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 lengin hika mun in NUA le i an kan tel khomi cung zongah ka lawm. Le tuzan cu mah ramrian timi movie kha cu mu keimah zong trailer kha ka rak hmuh ka rak ka rak hmuh ve ko. Natein tu khi Indiana ka um kho le ka um ve seh law ticket cawk bak in khin ka rak zoh ding ding si ve ko. Le atu mah bantuk movie pawl hi Kawl Kawl min timi pawl kan ti lai ma Chitu te pawl Mino te pawl mah bantuk ramri ah ummi pawl zong nih khan tampi kanmah dothlennak he pehtlaih in mah bantuk tampi movie hna an tuah ve i kanmah Laimi chung zongah takhan te an an tuah ve mi ka hmuh tikah khin um, a ṭha tuk ti khin ka hmu ya ticun kan ram hi atu dothlennak khin a tuar bik hi a tuar bik mi hi kanmah kan ram khi si mah ca kha hi tluk kan tuar mi kan tuar bik mi te hi ṭha tein hmuh khawh le theih khawh thei khawh peng thei khawh peng mi hi mah bantuk kan hmu kho kan thei khawh ding kan thei khawh lawngah khan zei kan ti lai fiang tein kan hmu kan thei lawngah khan zei kan ti lai um, kan kan thisa khan ṭawl i sik dat tui tui timi hi zeitik hmanh ah tui me i tui me i kan ti lai cu maw lai kawl hol cun lai hol cun na si ka thei lo na te thisa a kik a kik lo ding in khan mah bantuk te pawl hi kan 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 zei kan ti lai kan neimi kha a ṭha an ti mino te ngakchia te na si ko na te hika US ram ah ram thumnak ah ngakchia tein a ṭhangmi nan si ko na tein bantuk kan ram caah hin hi tluk in dawtnak le kan ram ca kan ram caah nan tuah khomi te khi nan pahrang cio te nan tuah khomi te nan tuahmi te cungah khan upatnak tampi kan pek. Ticun khi ram ram tiang khi va kal i mah bantuk biatak te Thantlang tiang khi va phan i va zaih i va tuah timi hi um, har tuk ko na tein hi bantuk ah khan ṭha tein nangmah pumpak in na kal kho la mu kanmah a zohtu ca khan thiang tein a zoh kho ding ca khan khan nan tuah nan tuahmi cungah khan upatnak kan pek timi ti kha chim ka duhmi kha si ko le mah bantuk um, dothlennak dothlennak kong ah hin na thinlung hi zei zeitluk in dah uh, uh, na tuarmi na tuarmi tlawmpal le hi bantuk um, ram uh, ramthumnak ah ummi mino ramthumnak a phanmi mino na si bantukin uh, kan ram kong ah na hmuh ning le uh, di kan uh, kan ram thumnak ah ummi mino pawl hi uh, kan ram kong ah khan zei zeitluk in dah an hmuh ning le an hmuh ning le an vei an i kal khawh ning khi zeitluk in dah a um timi ti kha zangfahnak tein na kan chim kho hnga maw le tiin mah te hmasa si ko kei zong vaurong ka ṭhu lo na sau pa cang ka ciong pa ve ko ra ṭha boi su. Jenny Genevieve Sui um, Bia na ka halmi a ṭha tuk kaa lawm. Cun a ka idol bak na si hla na sakmi zong rak hmuh peng i atu ṭha tein hmai hmaitonh bantuk te kan hmu kho i kei zong ka zong hin ka rak lawm tuk ve. Si um, a hmasa bik ah atu military coup kan rak military coup rak can lio he 2021 21 rak si tikah khan kei he um, college a kai ka te ka rak si tekatu kai ka te ka rak si i mah tikah hin a rak cen ni a thaizing bak ah hin um, zei meeting pakhat USA ummi Burmese mi vialte maw miphun vialte meeting pakhat an rak nei mah tikah hin oh um, kan ram miphun an rak an tuarmi cu ka va telpi kho ka va telpi ve hna le ka te ma ka zu meeting ka rak tel kho mah tikah hin Free Myanmar Campaign USA timi campaign pakhat hi kan rak dirh khawh mah tikah hin Indiana Indiana lei in hin a tampi he rian kan rak ṭuan mi cu tapeih zong kan rak hmau cun senator um, tapawn hna zong kha min min thut in na kan bawm lo tin khan ka zun khan tonnak tapawn hna kha kan rak nei tawn mah in hin ka rak thok natein hin mah um, Mah lio i ka feeling kha cu aw ka ram miphun ka dawt ko hna ka rak ti. Um, ram miphun nih matin an tuarmi he ka duh lo ka rak ti i ka rak tuar kho lo. Mah tik hin uh, zei ka tel te pei hmuh te pawl hna zong siseh fundraising te pawl hna ka rak tel kho. Uh, natein atu nai te um, Thantlang ka va phen ah khan cun zei ka tel cu um, khi ka ram miphun zei an harsatnak kha mitton tein ka va hmuh tikah khan keimah zong kha ka lung a nuam bak lo ka lung nuamh lo ka nung ka lung zong a nuamh lo tikah khan me hi cu keimah hrim nih rian a fak pi in ka ṭuan ka ṭuan a hau a ruang cu ramdang ummi kanmah kan Chin miphun nih rian kan ṭuan lo si ahcun kan ramchung ummi kan u le kan nau kha cu um, zei kan tel cu khi an tha der ko le mah te khan kanmah hrim nih bawmh kan herh timi ka zong ka rak hmuh ṭhan ve tikah khan um, zei ka tel cu ka miphun dawtnak zong kha um, zei a ṭhang deuh chinchin uh, cun um, ka American ka um lio bantuk in khin cun uh, zei ka tel cu uh, American ka um lio le uh, Kawlram ka va phanh tik i ka ka miphun ka dawtnak hi cu aa dang bak. A ruang kha cu American ka um ah khan cun zei ka ti le cu um, nuam tein ka um kho, ka duhmi paoh ka ei kho, cun um, khi uh, thil hruk zong zei zei paoh kha kaa hruk kho natein ram uh, ram chung ka va luh tikah khan cun ei ka kan ka miphun nan tuarmi ka rak hmuh ve ṭhan tikah khan uh, zei ka ti le cu keimah zong khan ka thi sa ka van lin deuh ka ti le cu uh, mah te khan American ummi kan kan mino pawl nih hin cun zeitluk in um, rian a fak pin kan ṭuan chih ko le zeitluk in kan ram miphun kan dawt ti kan ti len zong ah hin um, kan miphun nih an tuarmi hi cu zeitik man hin uh, 100% kan thei thiam kho lo lo ruang cu um, hmaiton tein kan va hmuh lo tikah khan maw uh, natein hin atu uh, ramdang ummi mino pawl hin cun a fak pin cun rian kan ṭuan khawh ve ko natein um, kan ram kan ram chung in va lut kho ve usalaw hmaiton tein hin thil va hmu kho ve usalaw timi he ka duh ngai. Uh, mah ca hin mah documentary te zong kan rak langhter kho ve ca hin um, Pathian zong ka thangṭhat. Um, mah kha vial kha siseh ka, ka, uh, bia question na ka halmi ka answer kho ka answer kho hnga ma mah kha. Uh, ka lawm tuk. Na biachim ṭha tuk in ngakchia te na si ko natein uh, miphun na dawtnak le uh, ram ram na dawtnak timi hi a lang tuk and then na biachim zong hi ngaih nuam tuk uh, lungfim ti bakin na rak si. Ya upatnak kan upatnak kan na pek. Le hi bantuk uh, um, nanmah bantuk maw ram thumnak ah a ṭhang vemi uh, mino pawl sinah teh uh, biacah na duhmi hna chim na duhmi hna khi a um el maw uh, a um cun uh, tlawmpal te na kan chim piak kho hnga ma? Ka zun ummi uh, mino te ko ramdang Oh, US ummi mino. Si uh, ramdang Ramdang oh. Ramdang ummi okay um, ramdang um kan ka u le ka nau hna um, a hmasa bik ah ramdang kan ummi he kan i van ṭha bak kan van ṭha tuk timi a pakhatnak bik hin kan uh, chim kan duh hna. Zeitluk in dah kan van ṭhat ti si ahcun atu American hrim cu mu ram ṭha ram ṭha pakhat bak hi seh mah te hin um, sianginn a ṭha zong kan kai kho cawnnak tampi zong um cucun mi mi nih an ruahnak zong kha tampi khi kan i lak kho mah tikah hin um, mah Pathian nih um, opportunity maw opportunity pakhat a ṭhami kan pek tikah hin me hi a suah hmang hrim hlah usih tin ka zon hin kan rak um, kan rak sawm ṭhan hna. Banabia a tam a tampi cu tu he doctor line a la lio mi zong an um a tampi he cu lawng si lawng ah a tampi cu engineer line la mi zong an um. Zeitin te le cu fim ding in hin Pathian fimnak hi Pathian hin thlaw kan chuah mi a si. Fimnak cu Pathian sin a ra mi si tikah khan nan fimnak Pathian thluachuah hi ram le miphun ca hin hmang kho u si timi he kan duh piak tuk ko hna. Keimah zong hi vawleicung a fim bik mi zong ka si lo natein hin ka si khawh tawk hin kan ram miphun ca le Pathian ca hin hmang kho ning ti zong keimah le keimah ca zong kaa duh. Mah tik hin mino kan dihlak tein thazaang kan chuah ahhin cun kan ram mi kan ram he kan ram miphun ca le kan ram ca hin khi strength maw ṭhawnnak pakhat a chuakpi kho le mah caah hin rian fak pin kan ṭuan ti ahcun a ṭha ko. Cun kan ram miphun hi philh hlah usih. A si khawh si ahhin cun caan kan pek khawh si ahhin cun atu kan ralkap pawl zong si hna seh mu va kal i va tlawn va tlawng kho ve u ti cu ka duh ko. A ruang cu kan va tlawn tik hna hin an i nuam tuk. Kan mui kan mui kan hmai a kan hmuhmi te nih hin thazaang a pek tuk hna. Bia tampi nan chim khawh lo zong ah thil tampi nan tuah piak khawh hna lo zong ah ka zawn nan va kal le e ka ka u le ka nau hna ka zawn kan um kan kan um ko nan nan ngaihchiatnak na theihpi hna rian na fakpi nan ṭuanmi hi kan theih tin nan va kal i bia nan va chimmi hna nih hin thazaang tampi a pek hna. Mah ti hin kei nih thazaang pek an rak duhmi hna cu a si khawh cun mino mino maw ka u le ka nau caan nan neih a si ah hin cun kan Kawlram hin va kal kho ve u law ti ka duh. Kan kan ralkap pawl an ṭhawng tuk mah tikah hin nan va kal si ahcun an i zohkhenh tuk hna le an i zohkhenh tuk hna le mah caah hin kan kan Kawlram he caan nan neih si ahcun pe kho ve ti hi cu ka duh ko mi hi thazaang kan rak pek hna seh lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan lawm tuk. Cun Pu Van caan sang ko seh. Umri Dr. Boy nih khan mu Genevieve trailer ka kuatmi a hnu cem ta kha van piah ta selaw kha chung khan hal dingmi khi nan thinlung chuah van chuak kho deuh la dah ka ti mipi pawl zong van dang ta hna usila a trailer a hnu bik Dr. Boy kan kuatmi te kha van piah hnek law zaangfahnak in. Piah pah mi si ma? A hnu cem kan kuatmi sila na va ya. Khai kan do tai lai ma si cun. Mai mai si ma? Oh si si ko oh si. Hmm. So hard, fighting so tirelessly. They're giving up everything that they have, their future, their responsibilities just to fight for our country. And the most that we could do for them is just giving them support from afar. နေထိုင်နေပေါ့ IDP နဲ့ဥက္ကဋ္ဌတော့လုပ်ပါတယ်ကော်မတီဥက္ကဋ္ဌပေါ့နော်။အင်ချေအပြင် IDP က154အင်ချေရှိပါတယ်154လူကြီးအပြင်689ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့သွေးကောင်းတွေဟာတယောက်ပြီးတယောက်ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်နဲ့လူမျိုးအတွက်အသက်ပေးနေကြပါတယ်။ Ma si ko lo ma? Si kha kha si ko. Oh kha cu trailer trailer kan van piahmi kha si le. Trailer lawng a si i a taktak hi uh, YouTube te pawl langhter phung khi a si lo. A ruang cu tampi thil tu lio dirhmun ahcun i zat ki khatlei khatlei i theih piak rak theih tha lomi ai remcang lomi thil tampi um tikah a zohtu lawng bak nih man piak te i i a man a man piak te a zohtu lawng bak nih hmuh dingmi zoh khawh dingmi thil khi a si i cucu a sunglawi taktak dingmi khi si a phu bakmi si le cucaah cun atu hi uh, Sila cu bia ka van hal hlan ah Pu Van nangmah ca ka van pek ta la. Nangmah. Hello, siseh, Dr. Bawi kai lawm. Uh, keimah caan na van ka pek chawng ah trailer movie na van ka piah le uh, Australia ah ṭha tein an piah, ṭha tein ka zoh le Paris a ṭahnak paoh in ka ṭap ve le atu zong kha ka van ṭap hoi le biachim ah har ngai. Siseh kha mah mah kha cu van kal tak ko sih. Tuzan ah hika hin tuzan i kan si nih hong ṭhumi tete hi kan zoh hna hin ka ka lung bak khi a van leng. Hawi hlan bik ah zingku dam tein vaurawng ah na van ṭhu. US ah kan i tong, atu kan van i tong ṭhan kai lawm tuk. Siama zingku hi 1988-89 hrawnghrang Aizawl i palik ṭuan lio ah hin atu bantuk hi si lo cu Paris bantuk te dawh a rak si cu uniform te palik uniform te he a rak um lio ah cun mu Paris bantuk te he a rak si kha a zohtu pawl atu cu kum 30 le kum 7 kum 6 dawh a rau cang cu mawh ve ti hlah mu mah ka si atu ah kan van i tong kan i lawm tuk cun kan valte ah siseh MZP kan president siseh kan van i tong kho hna. Paris cu um, Australia khan Melbourne ah khin kan i tong i atu kan van kan van i hmuh ṭhan. Paris hi anu a ngakchiat lio te ah hin tanghra ka si cang. Anu hi a rak ngakchia ngai. I Melbourne zong ah bia kan i ruah kho i kai lawm taktak si. Cun tuzan ah chim ka duhmi cu Aizawl khualipi ah Chin National Day hlunghlai taktak i an tuahnak ah Chinchup nih zeizong vialte ṭuanvo a lu bik ti ko usih ti rian har bik ṭuanvo a lakpiak hna mi kong ah hin Chinchup nan cungah hin kai lawm. Hika hin National Day kong tuahnak ah tuahnak ding kong ah ram thumnak ah kan hei buai khawh ning hmunkhat ah kan tuah kho lo ee cu e kha e ti kha si. Kan flag ai lo lo ee ti kha si. Cu buaimi vialte lakah kei ka timi cu a hi puai tuah i lungrual te i puai tuah nakin lungrual te i ralhrang doh ṭi hi atu ah kan herh deuh ti hi kei ka thinlung put si i ca te zong tlawmta pal te ka ṭial. Nihin ni ah hi tluk i ai rem lomi, ai khat lomi, ai ṭhenṭhekmi kan miphun lakah hin cu tluk ai ṭhenṭhekmi i funtomnak kha hetchet maw kan tuah ve a hau. Khatlei ah kan i fun khawh lo ahcun khatlei in funtomnak kha kan kawl a hau. Cucu nihin ah hin Chincup nih hi thil nan tuahmi cungah hin kan upat bak hna, kai lawm taktak khi si. Zeitik hmanh ah a lo la lo. Kanmah Halkha Thlantlang thing kan vai tel lo zongah zei bantuk i thil a va si zongah a tuahtu kha nanmah nan si i zeitik hmanh ah a lo la lo. Tuanbia ai ṭialmi si caah Chincup nan thil tuahmi cungah kai lawm tuk ti kha ka van langhter. Siseh law, uh, Paris lei ah van kal usih law, Genevieve nih tlamtling tein bia an hal i mino sinah biacah na duhmi tete pawl uh, bia an hal dih ko cang i hal awk kan nei lem ti lo. I uh, next ah hi bantuk hi tuah ṭhan nan i tim maw? Nan i timh a si ahcun uh, ruahnak pek bantukin uh, vei ah nan tuahnak nan kalnak um umnak hmunhma tete kha cuka zawn a si khaka zawn timi te langhter khawh khan cun a ṭha tuk hnga ti kha uh, ka van ruahnak pek hei si ko selaw mu thinhang lo tein mah kha kha si kho selaw cu a ṭha tuk hnga timi kha chim ka duh. Cun ramrian movie kan zoh tikah Movie a si tikah khi vei ah ram ṭha i entertainment i an tuahmi bantuk i zoh dawh taktak ṭih a nunnak ah ṭihnung taktak nuamhnak ah nuam taktak i tuahmi bantuk khin kan ruah sual. A zohtu nih a kan deuh a ti zong khi an um. A si lo. Tutan ah ramrian movie nan tuahmi khi kan Chin tuanbia ah zeitik hmanh i a lo ti lomi ro nan kan chiahpiak. A tak a si. A ṭu a si bak lo kha. A taktak kan tonmi bak kan inmi bak kan kang uhnak bak a taktak bak kha a dikmi bak kha nan kan hmuhsak ro ah nan kan chiahpiak. Atu ah hin Laimi kan dirhmun hi ka zoh lengmang tikah kum thum chung kan rau cang i hi ah hin kan thinlung a dormi kan tam tuk. Ai nekmi kan tam tuk mi kan lo kan mipi kan zoh tikah a hi nih hin kha bantuk ro kha kan i cinken la timi ruat hlah usih. Kan philh dih la. Cucu kan philh dihmi cu ramrian movie nan tuahmi nih Paris nanmah nih ro bantukin nan kan chiahpiak. Kan techin kan fapar chan tiang philh khawh ti lo dingmi kan tuanbia ro nan kan chiahpiakmi si caah hin nan cungah kan i lawm tuk. Keimah pumpak hrimhrim zong kai lawm tuk ti kha nan cungah lawmhnak ka van langhter. Kha biadang a a hnu ah a herh si le a herh ning kan chim ṭhan te la. Tuzan kan i ton khawh hna caah nan cungah kai lawm tuk ti kha ka van langhter chap. Kai lawm e, Pu Bawi. Se a kan i lawm. Cik bia tawmpa te van chim chap ka van duh ve mi cu atu hi thil marketing timi hi a biapi tuk i thil kan tuahmi kha kan tuah ning tluk in mipi nih rak sunhlawih le rak i hman thiam rak i sullam rak neihter kha biapi tukmi a si i atu hi tluk in doctor a kai liomi bak na si. Zeitluk in dah na caan hi a sunlawi ti kha ruahpiak khawh na si. I cu bu cun na va tlung bak i kha ṭih zong a nung, cucun a har zong a har. Kha lakah mah pumpak bak na va kal ve i thil na va ton i na mitthli he bia na chimmi zong kha si kan rak hmuh cio i si van zoh ah khan mitthli khi a hei cio ko khua a ruatmi paohpaoh cu le mah khakha atu i mizo pathika mino lei kap ca i hi motivate i tuah khawhnak hnga ding ah khin a ṭha bik pakhat a si tiin kei cu ka hmuh ning ka si le hi tikah atu ah Indiana America cun Indiana cun atu hi March thla ni kua ah cun piah nan timh i ka dang ka dang ah hin teh zei bantuk in dah mah khakha hi hman nan timh caan hman nan timh ning timi khi chim awk a ṭha maw? Cucun Salai Ṭial Bawi Ling atu i camera atu i tawlreltu bik zong hi kanmah innpa te hika i kanmah Washington DC ummi innpa te kan si. Le amah zong hi hi bantuk lei kap hi a hram te khin a watana kan ti lai cu. I cu hlan i dothlennak a chuah hlan pi zong ah khan a ti khawh tawk tete thil tampi rak tuah cang. Le atu ah a fimnak a thiamnak a talent vialte hmang in hi hi bantuk thil a tuah zong ah tik zong ah hin upatnak zong kan pek i cucun a fimnak a thiamnak a thil ti khawhnak zong hi miphun caah ro thil taktak ah a hman mi cung zong ah hin kan i lawm tuk i atu i nangmah na theih tawk in zeitindah America mipi nih mah hi movie hmang hin dothlennak caah thazaang an i lak khawhnak hnga dingah a marketing lei ti ko usih zeitindah nan timhlamh ning a si timi khi chim awk a ṭhami a um maw? Na kan chim kho hnga maw ti te kha van in hal ta ka van in duh. Si ka pa kei hi ka theihmi a tlawm a ruang cu um, atu Fidi nan ti bang in khan actress lawng cu ka si ve tikah khan um, a plan tu hi cu Ubawi he a si deuh ka director pa he a si deuh le Ubawi hi cu rak um selaw cu um, biahal te pawl hna zong biachim ding te pawl hna zong a tlamtling deuh tuk hnga. Natein kei ka theih tawk ah hin cun um, atu hi Indiana cun piah hnik cu kan i tim i mah dih in hin Dallas lei ah uh, kal hnik kan i tim. Asi um, kanmah nih cun khoika state paoh hin cun kal kho si ti cu kan duh ko. Natein khan uh, state dangdang e cio in khan plan suai dingmi um, zei kan ti cu caan tampi pek a haumi si tikah hin atu um, ka nu uh, Sailo nu zong he um, a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ruang cu mi hi um, rian a fak pin ṭuan hau, caan tampi pek hau mi si tikah hin um, a dang state zong nih mi cu um, kan state te ah hin uh, zei kan ti le uh, piah kan duh ve ko kan ti i plan sui plan sui uh, an duh ve ko ah khan cun kanmah zong nih khan a si khawh tawk in piah hi cu kan duh ve ko na tein khan kanmah uh, te lawng in khan cun nan state kan rak piah duh ti i um, plan kan dih kanmah tein suai timi kha cu a van har deuh. Mah ti khan keimah nih cun chim dingmi marketing hi cu a tampi cu ka nei lo. A ubawi tu hi cu um sehla cu thil tam deuh zong a chim kho ko hnga. Ka lawm. Sisi mah kha nanmah zong cu a dang te zong khin vaurawng sawm khawh zong kan in zuam te hna lai i atu ah hiti ni ruah khawh chung mi cu anmah nih khan khatiang organize hei tuah khawhnak thazaang kha an nei lo ti kha a van fiang ngai. Cucaah cun mah le umnak cio nih khin Chinmi community deuh i a bu deuh kan umnak paohpaoh nih kan umnak ah a hong phak ve khawhnak hnga ding ah ti i program rak suai rak i timhlamh kha kan hau dih tinak khi Sailo nu a si ko lo maw? A si ko aw, vei si Indiana hi nubu pawl nih hin kan ralkap pawl hi motor cawkpiak kan duh ve hna. Le a biana ah Indiana kan piahmi 70% hi amah kan miakmi lakah 70% hi amah itu hi Back to Burma timi a zeihmi zong um cun itu bantuk movie pawl hi tampi documentary pawl hi tampi zeih ai tim rih caah Salai Ṭial Bawi Ling nih hin cun amah pumpak hrimhrim hin Chinland Council ah hin biatak tein rian a ṭuan ve tikah khan amah ca hrimhrim ah khan amah pumpak ca si lo miphun le ram ca lawng te si tikah khan kan miakmi 70% amah nih ai lak la le 30% kan ni Indiana nubu nih kan comi chung khan ram le miphun caah ai pemi hna caah motor kan cawkpiak ṭhiamṭhiam hna la. Khakha kan Indiana nubu nih kan plan ning cu si March ni kua ah Indianapolis nan rak rat lo ahcun a pawngkam mi vialte zong atu hi Des Moines hrawng zong kan ra lan ti le ti pawngkap mi zong rat ai tim men um le Indianapolis ah March ni kua ah chun ah nazi pathum ah puai khat Cun second trip kha nazi pasarih ah kan piah la le cun rak i tel kho dingin ticket rak kan caw cio dingin kan in sawm hna. Indiana Chin Women Fellowship nih ṭuanvo kan lakmi si ticket pakhat ah fang 20 a si timi te kha online in zoh ding um la lo hi ram rian caah security ca zong ah khan online pi awk ṭha lomi si. A taktak documentary timi cu a taktak an va tonmi taktak kha si le tu Paris sang bawi zong hi nizan nai kan i ton ahcun a chimmi cu ṭahnak ding khan ah khin ṭah fial zong ka hau lo ti a lulu bak in ka ṭap colh ti le mu thinlung a kekkuai tuk Thantlang a kanghnak hmun vial le a kanghnak hmun le ral an dohnak hmun kan fale tete an thihnak hmun a tak in va zei an va hmuh viar tikah khin situ Dr. Bawi chim bantuk khan Laimi caah cun tuanbia kan tuanbia movie a si timi te kha si ka van chim duh. A zoh ciami hna kum nga ngakchia hmanh nih hin an fale hen zoh hna i Korea hrawng ah kum nga le kum ruk kum sarih ngakchia hmanh nih hin ramrian caah ka thawh ve la CNA caah ka thawh ve la ti kha CDF caah ka thawh ve la timi te hi an hmuh phu tete hmanh hin van thawh ti si. Cutluk cun mi thinlung a khekkhuaitu le kan sining taktak an va zeimi movie te a si timi te kha ka van tenh duh le cun atu ah khan zingku nih khan MZP kan unau le pawl an kan bawm tuk i sihmui hna atu ralzam kemh a kang men va zoh lai caah khan lakphak te dinnak te ti le zakhat te a ronh hna le lawmhnak kut van bengh piak ta hna usih. Ka hin Nawlmang Lian Thantlang zong nih khan tunai i kan kan pa le kan pahnih hna kha an lakphak ti dinnak ah tiah dollar 50 a van rawnh hna le man cun mah pumpak lakphak ti dinnak ah khan si lai le kha kan i lawm kan bengh piak rih hna usih. Midang zong nih khan kha lakphak ti dinnak te kha nan van rawnh khawh hna khan cun bawmhnak kha cu si phundang khan a kal ve anmah pumpak hrim zong thazaang pek ve kan hau le ka ti te kha kan i lawmhnak kan i lawmh khunnak cu a van si kan i lawm tuk i ci a donghnak lei ah hika ah Paris Sangbawi atu i Pathian nih thlawn chuah le mui le sam zong in Pathian thluachuah na dong fimnak thiamnak zong Pathian thluachuah na dong na thinlung na ruahnak zong hi miphun ca ram caah biatak tein thinlung na nei i nangmah bantuk minung hi atu lio ah kan miphun nih hin kan in herh a herh bak mi na si i mino hna motivate a kan tuahpiak khotu dingah rian pical taktak atu hi na nei le tu tiang na kan tuahpiak mi na kan dirpiak mi chung zongah hin kan i lawm taktak atu i ticket atu i move tuahmi hi kan Chin miphun dihlak nih kan rak zoh lai ti khi cu ka zumh ko. Community hme tete inn kua inn hra an umnak zong nih hin vei an in cah in cah hna seh in cah hna selaw vei ah rak zoh hna seh mu hall pakhat te hall hme te zong ah rak zoh khawh si ko cun kanmah DC zong hi tu hi an i buatsaih an i timlam cuahmah i zeitin dah Washington DC i ummi area zong nih hin zeitindah mah hihi ṭhahnem santlai bik in sullam nei bik in kan kan program kan suai lai ti khi tu hi an buai cuahmah lio khi si le nan kan nan man kan phak lai hi kan i ngaih cemmi si tu ah hin le tu ah kan i ngaih bak le kha kha hmuh zong kan i hmu te hna lai i cucu rak i ngaih cio u a phan rih lomi nih khan sawm khawh ding khan nan community cio ah khan program suai khawh ding khan rak i tim lam cio u ti kha a van chim ve zong kha ka van duh ta ve le si kan i lawm tuk le na ṭhu kho rih ko lai lo maw tuzan cu dong tiang na ṭhu kho lai maw zeitin Kei hi thaizing um, caminpuai ka nei le mah tikah khan a sau tuk cu kan ṭhutpi kho hna la lo. Atu tiang caan na kan pekmi hi kaa lawm tuk, lunglawmnak tampi ka ngei. A si ahcun si cangpuai tuah lio hna na si chin chap ah khan cun na ṭhu kho ti lai lo le vei seher bia nangmah nih van chim ta duh ne nei ti maw si ahcun nangmah nih Si, uh, hi ramrian uh, documentary kan piahmi he thazaang tampi rak kan pe cio ko tin ka zong kan rak sawm ṭhan hna. Um, a ruang cu atu um, ka pa nih a chim bang in khan um, uh, zei uh, hi mah hi cu kan kan Chin miphun nih kan tuanbia pakhat si i maw nikhat khat ah kan techin fapar zong nih an hmuh khawh dingmi an rak hmuh te dingmi thil pakhat a si ti khi mi a sunglawi tuk. Mah ti hin um, opportunity mah opportunity hi cu uh, thlah hrimhrim hlah usih. Um, zei kan ti le cu uh, thazaang tampi rak kan pe cio ko. Kanmah kanmah tein hin cun mah documentary cu kan i zaih kho ko na tein mipi pawl nih thazaang na kan pek lo hin cun a pakpalawng si ko. Mah tikah hin kanmah tein cun thazaang kan chuah khawhmi cu pakhat pakhat minung lo Pathian le mipi nanmah nih thazaang na kan pekmi he uh, kan i um, kan i ngeihchun bikmi he cu a si ko. Mah tikah hin thazaang tampi na kan pe cio ko tin ka ka zong kan rak sawm ṭhan hna. Um, cun a donghnak bik ah kaa zuam vau zong he caan kaa zon na kan pekmi cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian tu nih lam rak in hruai ṭhan ko hna seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Seh van beng hna usih. Kan i lawm tuk. Van hal duhmi a herh tukmi nan neimi um maw? Ani cu tu hi cai thaizing caan puai a si ding si caah khan a kan chuahtak zong ah khan ni cu a kan chuahtak cang ko lai i. He keimah nih ka van hal la mu. Uh, zei thla nai zei chung a har cemnak timi te kha uh, sisela cun valte zong kha a hnu ah bia ṭha ṭha kan i ruah rih hna la mu. Dr. Bawi hi challenge ding ka nei lai puan na i a sawinak kong kha ka atu zan hi Chin National Day zong di rih lo le hi da lai puan te ka van i ei le mu. A hnu ah tampi bia kan i ruah hna la mipi pawl rak kan ṭhutpi rih u ti te kha van chim duh le a har bik mi na movie zeihnak ah a har bik na ti mi Si, um, Kawlram Kawlram chung va luh hi cu um, ram chung va luh hi cu a fawimi thil cu pakhat a si lo. Um, a har bikmi hi cu um, khi kan va kal lio kha ruahpi sur lio si tikah khan ṭhal lio si tikah khan lam hi a chia bak ko. Mah tikah hin a chel caan cun kan motor zong khi a cung kai khawh lo caan zong khi a tampi um. Mah te khan um, nawn cet he khan tin khan um, zei kan ti le cu uh, motor zong kha kan duhnak paoh zong khan kan mawng kho lo. Mah ti khan a chel caan ahcun kan plan plan kan suai mi aw thaizing ahcun maka zon ne han kan phan lai thaizing ahcun maka zon ne kan phan le tin kan ti i kan plan mi te pawl hna zong khi a tam a tampi uh, zei kan ti le cu kan i tinh bang in khan kan tuah lomi zong a tampi um a um tawn. A ruang cu ṭhal caan si tikah khan maw lam hi a ṭha lo tuk. Mah ti hin kei ka duhnak hin cun um, mah lam lam he kan kan ralkap pawl he a tampi um, uh, lam he sial piak kho hna usih cu a tampi he mi he a bawmh khawh ve hna hnga ti ka ruah. A ruang cu naite a tlawmpal tein um, uh, information a tlawmpal te ka van add le e na ka theithiam piak ko law. Naite uh, ka va phanh lio hin kan upa pakhat nih nunnak kan liam piak e mah kan upa zong kha um, zei kan ti le cu uh, um, wun a nei khi um, hma hma kha a pu. Mah tikah khan um, zei kan ti le uh, ka zawn neya base kha rak phan manh selaw cu um, uh, lam kha rak tha selaw base rak phan manh selaw rak phan manh selaw cu a nunnak kha a liam a liam dingmi um, a liam dingmi kha mah tluk in khan uh, zei kan ti le cu a zor deuh le uh, a ruah natein khan lam kha van ṭhat lo tik tikah khan uh, caan khi ka zawn hmunkhat in hmunkhat va phaknak caan zong kha a rau deuh chinchin. Mah te khan a si khawh in cun lam ṭha deuh hi cu kan sial piak kho uh, sial piak kho hna usih law ti cu ka duh tuk ko natein khan mak kha cu khi zei kan ti le cu upa pawl nih bia um, an an i ruahmi cu si ve le e natein uh, lam kha cu a chia tuk mah ruang khan a har bikmi cu mah kha si natein a nuam bikmi a nuam bikmi tlawmpal te ka van et le a nuam bikmi kha cu kan ralkap pawl zeitluk in an ṭhawn timi ka va hmuhmi kha mah kha a nuam bikmi si ko ka tha a nuam bikmi cu mah kha si ko atu kan si kan CS hrim cu a hmeih bak keimah zong ka va hmu i a ka nuam tuk um, a pumrua le ṭha a mui zong ah daw a ruahnak zong a ṭha tuk zeizong vialte a ṭha dih mah te khan kan ralkap pawl kan hmuh i zeitluk in dah ram le miphun an dawt timi ka va hmuh tik hna hin mah nih hin um, thazaang tampi a ka pek ṭhan uh, mah te khan uh, kaa nuamhnak bikmi kha mak kha si cun ka uh, zei a harnak bikmi ti zong kha tlawmpal te cu ka rak chim ṭhan ka lawm tuk. Umreng CM CM na timi cu hang CS eh. Uh, Chief of Staff an te e ka zon. Uh, um, Victoria Base CNA zeitindah ke zei kan te le cu um, an rank te pawl hna cu kei cu mah tlung cung ka thei lo natein khan ke Amin hau. Amin CS tin an au i amin zong kha ma kha ka rak hel lo kan khi ka ning zak pa e ma te kan amin zong ka rak hel met lo CS an te e Chief of Staff an te e ma ti tein kan ka theih mi cu si ko. Ngun Hlei Thang sama CS. A si Ngun Hlei Thang. A si Ngun Hlei Thang. Oh, a si ko mi na dah ka te. Um, Facebook zong kha ka thei manh lo le natein um, mah kha kha CS tin an te peng le amin zong cu an au an au bal lo a ruang cu khi zei le cu mi nih khan an upat tuk tikah khan amin zong an au bal lo tikah khan ah CS na min ka chim dah ti zong kha ka ningzak tuk tik khan ka hel manh ka hel manh lo CS ti lawng khan ka thei ka thei ti lo. David theih nai zuam hau. CS Ngun Hlei Thang cu cu. Si si kha kan i lawm tuk na man kan ṭhutpi khawh le si siang kai cuahmah lio mi si biatak tein na chi challenge lo te si i atu i nai hmai thlak te mi next movie zong cu khi ve ah a har ve ah biatak tein si khawh chungin kan in tanpi rih hna lai le cucun atu i nan nan kalpi cuahmah zong cu tlamtling hram ko seh a si khawh chungin kanmah le kan umnak cio kan area cio ah khan khi kan rak kan zuam piak hna lai ti kha promise mu kan in promise bak le kan kan i lawm tuk ti kha van chim ko si la caan na neih lo tuk bu te in kan tan piak mi si khan kan i lawm tuk a sunglawi tuk le na nai relrem lo si si le chuah chuah tak khawh zong kan si cu nai relrem si le hong kan ṭhutpi peng ko le na kan ṭhutpi peng ah khan cun mipi nih khan an i lawm lai kan mah zong kan i lawm na ṭhutpi khawh cun kan kan ṭhutpi ko law siseh. Amah a mui taktak hmuh duhmi nih cun Indiana ah khan movie kan piah ni ah khan nan rak hmuh khawh te lai. Mah he hman i thlak ṭi khawh si lai. Man kan in la hna la lo ti te kha si kan chim. Amah he movie he nan hmuh khawh hna. Si. A si le topic dang ah van kal seh law. Valte kha van langhter duhmi na nei na neihmi um rua. Lan lan dir i duh kha lo thlalak tete kha i duh ti ro. Oh kha buai ko kha thang ba share me ro kha kha. Chata ka da to kha. Keimah keimah nih kan kuat ko kha. Kha kha simui tu tu zing ya kang mi kha se refugee camp a kang mi zawn tete kha. National Day thlalak kha. Oh oh. Khoi khoi tari do ko do tala mu. Group shata ka da. Okay. Sarung sarung na kuat na kuat mi ka hmuh tung lo. Kan kuat ve tung ko na messenger ah khan. Chat a chiah mi kha group chat a chiah mi kha maw ka van ka van langhter hna lai mi si ahcun. Oh, si ko cu. Sine group chat tu kha. Tuzing simui camp a kangh cu kan lau tuk. Uh, an, an nunnak a him le thian thawng in. Mah hi mah hi Eh, kha kha. Kha cu Chin National Day Aizawl in hman i a hruaitu pawl an si ko kha tunai kha cu a dang si la dah ka ti. Oh. Yeah. Ta khanin Chin National te chungchang a soi thei. Bai si maw? Oh, khi khi si. In ri a kang vok pakhat An le inn hi ma in sela. Vok pakhat le ar 15 kang. Vok pakhat maw? Oh. Ui pakhat, ui pakhat. Chu unau te tan thei tawp so in hei NU lam te disaster management sorkar lam te hei a hmun Wa si an va zoh liam hna si ko kha. Ngai ven chewa tin a hmun ah kan Eh, khalai ko kha hei ding a thu soi hi maw? Bialtu MLA TBC Lalvenchhuma Chief Minister Advisor. Atu lio Lalvenchhuma ni loin TBC Lalvenchhuma. Disaster management sorkar lam te hei a hmun ah ron tan thla nghal in Minister tiang in a van kan kal piak la khi kan i lawm taktak si valte. In rilru te pawh mang ang hle in ka han ring a, harsatna hetianga han thlen hianin rilru a baihvai duh khawp a, amaherawhchu unau te tan theih tawp sawiin hei NU lam te Disaster Management sorkar lam te hei a hmunah rawn tan thla nghalin hetiang hian an rawn ngaihven cheu a tin a hmunah hian Enge valte block pawh a ni lo thei a. Post khal A thei tawh. Oh, okay. Ni ne tem han sai hai han sai fia la ang lo tu na ni ti Ta ni. khan in kawhring ha kha rai puar ni maw ka kha a rai an naute awm dan kha fuh chiah lova damdawi ina kalpui te ngai dawn a mahse kan buaipui ang titu nam tawh maw Kha kha ni chule lo Chin National Day ah khan soi hmei ka nei chu keini Aizawl ah chuan Chin National Day ah khan flag ah kan buai lo puan ah kan buai lo enge chuan nationalism kan nih vangin kan inpumkhat theihna tur khanin kan tel vek ta a kan Chin kan Chin khua chuanin a tu te pawh ni se kan hman thei chu vakok vakok maw au ching het a awm a tawngzarat a awm sial hemi pathum hi chu lung hemi pathum chiah kan hmang dawn hemi pathum ani chuan a nyim a nyim pua siam lo flag ti vel vang khan keini chu kan buai ve lo Aizawl ah chuan ti kha ka sawi duh a tuna mi mei kang ah khan TBC ven chhuma kha keini ai lo thleng hmasa a session lai khan nia voi ni ah hianin en lo budget khan phar dawn a khami pawh kha buaipui hman loin a rawn a rawn fang nghal a muka te pawh a rawn dah ve maw thei ang tawkin ti khan a lawmawm khawp mai a en lo Mizoram hian min hmangaih dan leh min kuangkuah dan hi chu sawisel loh hi nia tuna pawhin en lo te pawh kha kan NUA hruaitu te pawh ka inhmuh khawm tan tawh a kan kal rei lo ah chuan kan pen chhuak dawn a MZP te nen pawh tikhanin thei ang tawk chuanin en lo kan ti ve zel a lampang atang pawhin thei ang tawkin mi rawn pui thei kha kan beisei a chule Chin National Day kan hman theih vang chu Sailo nu te kha thawk tha viau mah se USA awm kan unau te khan sum rawn thawh lo se engmah thawk thei lo tunah kan USA kan unau te khanin engemaw deuh hlek ani chu pawisa ka rawn khawn ziah a tin tanpui ka rawn dil a nangni pawh harsa deuh a in hnathawh kha ram in hmangaihna rilru ah in neih zawng zawng in tha zawng zawng a chhun lo chak lo in thahna kha hetah kan lo thawh khanin India ramah thaw ngai Burma ram chhungah thaw ngai hmun dang dangah thaw ngai a khami vang khan kan lawm tak zet ani tih kha kan sawi nawn leh duh a ni. Chumi lo chu nangmahni in enge zawh duh te in nei em? Chin National Day chungchangah leh FMR chungchangah leh tuna zingmui kang chungchangah khan nangmahni in duh duh min zawt ula. Kei chuan ka sawi tur chu zo tawh mai a. Ok, i soi hman an zawh hman keimah in kan soi lawk valte. Atu nai valte van chimmi kha itu Mizoram Chief Chief Minister lo Minister TBC zong kha tunai meikang a theih bakin Hluttaw meeting lio a si ko bu ah khan meeting zong ṭhu loin a va kal le amah nih i vei khi bawmhnak va pek hna cun a khuh tarpaulin zong a va pek hna le te khan meeting biapi tukmi zong kal tak in khati khan an van kan bawmh me ti. Cucun tunai MZP pa zong nih khan MZP president zong nih khan Pupa Thang a timi hi itu Chinland Council i an CM mu Chief, Chief Minister asila khakha nai ah khan Assam lei ralkap nih khan an tlaih le cu zong cu anmah nih an buaipi. Anih hi cu rak buaipi peng mi si. Atu lio a kan hruaitu Matupi lei i mino te MLA a rak simi mu felfai ngai mi Chinland Council ah kan kan nei MP kan neihmi zong hi kan kan i lawm taktak kan i lunghmuih tuk cu harnak an tonmi vialte kha Mizo kan unau NGO pawl hruaitu vialte nih zoh sawsawh lo in an rak ṭanpi an rak ṭanpi peng ko hna timi te kha si ka van langhter duh ta kai lawm. Sailo nu pehpar ah han tlawmpal te ka van chim ta la atu sihhmui i a buaipitu kha Pu TBC Lalven chung MLA Chief Minister Pu Lalduhom Advisor Finance a tlaitu si i khapa zong kha mi fel taktak si ka kan ram caah biatak te thinlung tak te ai pe ve mi a si timi kha ka van chap duh ta. Si, uh, pakhat te hal ka van duhmi cu uh, tu kha FMR kongkau kha na van theih ve ko lai dah ka ti le na van FMR tu i uh, lamzawhnak uh, kongzawhnak an tuahmi hi hihi a ṭangkai taktak lai. Atu i India cozah nih uh, atu i uh, law a chuahmi hi FMR atu i Mizoram nih atu MZP siseh YMA siseh biatak tein kan in aupiak hna lai in timi nih hin a kham kho taktak lai tiah nan zum maw? Kham lo Mizoram sorkar le NGO ti khanin hemi tuna FMR le FMR le lo border fencing chungchang ah cun MZP le YMA chauh ni lovin NGO coordination ah hin an tel vek a. Nimin kan movement ah te pawh khanin program kaihruaitu kha MZP in an kaihruai a. Speech neitu kha Central YMA in nei a. A tawp ah lawmthu soina en lo vel kha chu eng lo in MHEP na nei a. Chu zawh leh ta khanin khami kong zawh huai huat ah khanin kong si la pawh khan kan minister thui te pawh rawn kal a. Tuna kan MLA te pawh rawn kal a. Robert Rohmuai te pawh rawn kal a. MLA Pu Papui te pawh rawn kal a. Kan rawn tel kan tel tam khawp mai minister chu le Pu Lalmuanpuia Punte pawh rawn kal. Lalmuanpuia Punte pawh chu thla ka ka lakpui nghe nghe a. Khati khawpin an ti vang khanin Mizoram hianin in unauna tichhe tur hi chu a thei ang tawp in kan dal dawn an ti. Enge tinge ti chuanin sawmi keimahni rih nesa chu tu hma pi le pu tangin lui saw komchar lui kawr ang mai mai kan ngai vangin enge kan tia inleng pawh reng ani vang hmani an puan ni an puan ni Amisha a a dan ni kha en lo khanin Assam Rifle khan ni chanve an dang a khami ni chanve an dang chung pawh khanin an thil ti zong zong kha buai vek ngatinge chuan an baz a in bazar ton bawk si sikul pawh in kai ton bawk si engkim a in ti ton a a then phei chuanin fiamthu ti takin kan in lampang chu he lampang ah in in lo India lampang a awm a kan bazar na chu Burma lampang tiang zong kha khatiang vek khan ni bang khanin enge kan tiang nunphung a khaih luk luk a Mizoram hianin an duh dawn lo hrim hrim Chuang chuanin in unauna kong le in sumdawnna kong ah hin border fencing chu rawn ti chiah se an buai dawn a ni. Hei nga ti vang nge tih chuanin Manipur lampang ina an request na leh thil englo vang kha nia. Nagaland pawn an duh lo, Mizoram pawn an duh lo a ni. Hemi pahnih an chang an tang lui chuanin Mizoram chuan thei tawpin an piang a tih kha chu a awm. Kan unau ten thei tawpin Kan sor Mizoram sorkar hi mipui sorkar nih vangin mipui duh lo zong cu sorkar cu ti dawn lo hrimhrim. Mahse engemaw chen cu naingngai nih vangin tlem zong cu peisa hmu te cu um mai thei le. Ti kha cu kan hrial ngai ang mahse tuna Amit Shah in a officially legally pawh an tho pawh ni chuang lo va. Lo Pi Thei Winji Home Minister Amit Shah in a adu adu thu kha soi ni mai a. No order la chhuah miah lo ani. Khami chungchang ah kha chuanin tun hria chuanin hlauhthawnna chu a awm lo a. Chu chu tun eng pawh ni se an kawng engkimin an ti dawn ngei ngei tih kha chu kan chiang sa a tih kha kan sawi leh duh ni. Ah, kan i lawm. Kan i lawm taktak. Si, ah, tu i nan buaipi cuahmah mi ah, Sihmui ah, refugee ralzaam camp a kangmi cungcang ah khan hika hin keimah zong ah, dollar 200 ka hin um, min chim duh lem lomi nih khan Herh bik na ka rak hmang te tiah khan a ka kuatmi kha um ve. Le cucu nanmah sinah khan dawr zan hnih ka van kuat ve lai. Kha atu hi bantuk ralzaam dirhmun i dir hlei hlei i inn kangh timi kha cu i paam paam kan ton i thuat khi a si i kha kha zawn te khan na nanmah nan nanmah sin tu ah khan mu ka van kuat chin ve te te kha a rak thawhtu a rak thotu min chim kha duh lo caah khan mu le khan ka kan i lawm tuk ti kha dawtnak taktak si hi bantuk bawmtu zeihmanh a nei ti lomi minung le kap in bochan ding nei ti lomi Pathian hin direct in minung hi a kan bawm fawn ṭung lo le van an hong tla ṭung lo le hi bantuk bawmhnak dang bawmtu dang a nei ti lomi bawmtu hna hi vanmi nan si ko ka cu ka ti hna lo mu. Vanmi Pathian nih vanmi a van canter ta hna i vanmi tluk in an sunglawi ti te kha van chim ta ka van duh le zahnih kha sihmui camp a kangmi ca khan keimah zong nih ka van kuat ve lai. Lawm tuk. Kan lawm kan van lawm em em ve. Oh, khami min tum chungah kan lawm tak zet ani ti kha sihmui kem ai oi ka ron se. Balte hi sihmui kem i a va kal in harnak pa va zohkhenh lengmang tu hna si. Atu We Heal the World timi Chin thup Chinlung chuak zeimi zong kha kha ka khem ah khan an vai zeimi tete kha si le si kan hawi Matupi leimi kan fale kha tam cem ummi an si. Si zing Dr. Bawi Zingku khi biasia chim ding nei ṭheo la dah ka te. Se oh se se cu cu van kan open pah cang ko lu mu. Open khan herh ngai deuh mi van chim ding um nei mi chim hna usih law. Tuzan hi Genevieve hi hla hla zong kha ani hi rian ṭuan pah vei pah sila van i tim kho deuh lo le. Nai tim kho lo ti ko, nai tim kho maw? Kai tim kho lo Dr. Bawi ka sound system a um lo. Na hla kha hnu cu rak i tim cang. Na aw ngaih kha an duh tuk cang. Vaurawng zong nih kan ngai mipi chim lo in le Genevieve kong ka ah ka van chim ta duhmi Laimi cu kan suro minthang pawl celebrity pawl hi kan cawm kho ding hna lo le susi a tuan hau ve le tu hi hlasak man tha tak in vei ah nung kho ding tein cawm ding tlak an si ko nain kan in cawm kho rih hna lo le rak i hlawh ciammam rih ko ne tik Na su na ma tluk in a pumrua ṭha dai dawh maw? Na su si tuah na su si tuah mi nangmah tluk in a pumrua ṭha dai dawh maw? Si to ma a tu tuk cang tu ai do tuk cang. Rawl chuan hrim ki ka thiam tuk cang si rawl. Next time ahcun hla na kan sak piak cang lai. Asi ahcun kha zingku kha na van biasia te kan in sawm. Aw siseh law tuzaan ah hin he chim dingmi khi cu a tam ngai ko hnga. Valte valte te pawl an rianṭuannak le veinak te hna zong siseh. Thil dangdang kei cu lunglawmhnak bia in chim peng ko la. Kan ram a hlan liopi kha Genevieve te hna cu a chuah zong a chuak rih men la lo dang te. 88 kum lio i kan rak buai kho ning hna Mizoram chung i kha lio i kan rak um hna i 90 cho hrawnghrang kan rak buai khawh ning Burma mi an rak kan rem setsai lo hei ti ko usih. A fawinak in mu makha lio hrawnghrang hna he van tahchunh tikah khin minung kan fim kan kan fim cang ning le u le nau kan rak i hlam cang ning hi Pathian bia hi a tling tuk hringhran ti zong hin ka ruah i i i tuni han lunglawmhnak bia ti ko lo hi cu chim peh par dingmi zong hi ka thei kho lo. Mizoram cungah hin kai lawm tuk. Atu nai ah TBC Lalven chung hna cu Mizoram Assembly session hi zeitluk in dah a biapi timi khi i biapi taktak mi si. Atu le bang, bang cu budget session si tikah khin finance chief minister advisor a si bu ah khin finance bak khi a tlaitu si. Kha tikah a, a herh tuk timi kha a fiang tuk ko mi bu ah kan ram le kan miphun dawtnak ruah a hmun te bak a si hmui hna a vong kal timi van theih hi a hi nomh khawh ning hi ka ti lunglawmh lo awk hi ṭha lo i hi bantuk hin pat mah hi hi zei ruang dah ai thawk kan ti si ahcun Pathian an ṭihzahnak thawng in ai thawkmi a si. Le kan hnulei pi ah khan voikhat cu ka thinlung ah um ngaingaimi cu kan ram mah tluk i 88 kum khan tikhin a vong kal lai caan ṭhat caan van um te la ti democracy hna tlawmpal te kan van neih tikah khan kan i lunghmuih tuk kan i nuam tuk. Kawlram zong van ṭhangcho cuahmah, Lairam zong van ṭhangcho cuahmah kha ah khan kan i nuam tuk nai ma kha bu ah khan i atu bantukin zual tukin hiti a van chuah ṭhanmi hi Pathian nih hneksaknak kan ngeimi ram ṭha deuh zong i a kan chiahnak ding khi van langhnak ding khi sin ka theih i Bible ca i ka hi relmi chung tete zong ka van ton fonh ka van ton fonh ve tikah khin Unau kan i hlamnak. Pu Lal Duh Am min chim hi nuam ka ti tuk le Pu Lal Duh Am ka van chim ta ve ko rih. Pu Lal Duh Am nih phung a chim tawnmi le vei tawnmi bia chim tawnmi um, kan unau ni ni khat khat ahcun rorelnak pakhat hnuai ah kan la om ang a ti tawnmi kha i uknak pakhat ah kan um te ko la a timi zong khi kei cu kan dam lai i Pathian nih makha caan zong ah a kan pek te hrimhrim la kan miphun hawi si lo mi pi ko le kala sin ah hin cun nak hin cun hi kan miphun hi hmunkhat te lungrual tein kan um te ko la timi hi ka ruahchan i ma cu ruangah cun Mizoram mipi le cozah si ah Hi tluk i an kan dawtnak le a kan duhsaknak hi Pathian an ṭih ruang le u le nau thisen khat te hmunkhat te kan um te lai nak ding khi a van piahtu sin ka thei. Ma cun le fencing kongkau ah hin cun kei ka lungre thei lo ngai. Nihin ni ah ka lungre thei lo ngai. An tuah taktak hrimhrim lai lo. Hmun dang an vong tuah ko si zongah Mizoram le Burma i border hi cu an tuah lo hrimhrim ko la timi khi zeicahtiah ka ral ralṭha ngai i ka chim duhnak cu atu kan ministry cozah nih hin biatak tein rian khi cunglei sin zongah an chim Pathian sin zongah an chim makha thawng khan ma cu le ni kei hi biachim ka thiam lo ngai i ka bia hi ai cik dot ngai i a ngaih zia zong rak ka thiam piak te u la cun le vaurawng hna le bang cu tuzan hi ka voi khat tal nak a si tikah hin um, pakhat ka van chim ṭhan rih duhmi cu nizan i Chief Minister pi hmanh nih Pathian hmai cun David siangpahrang pa nih Pathian hmai ah pei ka laam cu a nupi nih kha tluk khan a rak ti i hni le puan zong i hruk loin mati khan taklawng in a laammi kha a nupi nih a nihsawh ngai. Nain Pathian hmai ah ka laam ti a timi bantuk khan Mizoram an kan uktu Zofa vialte an kan uktu a si ko bu ah bokkhup pakin buri i ai in thla mitthli tla in a van cammi Pathian a kan auhpiakmi kha kai lunghmuih tuk, kai lunghmuih tuk. Makhati bantuk khan kan ti khawh cio nakhnga kan ram a hruaitu upa le veite zong nih kan ram a ṭhatnak ding ah hin zeidang nak khom tein khi chaw le va a herh ko ee. Fim le thiamnak a herh ko ee. Nain kan Pathian nih kan Pathian ai tel lo ahcun zeitik hmanh ah kan hmu kho hlei lai lo timi hi i kei cu ka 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 ruah pengmi si ko. Le cucaah cun hiti bantukin Mizoram nih fimnak le thiamnak a kan chapmi hi mihi thinlung pu te hin kan ram pumpuluk te hin Khrihfa a simi paoh nih Pathian hmai hin buri in kan kan puan si loin kan thinlung pot thler bak hin kan thinlung thler bak hin rawl ulh in maw thlacam ve hna usih law kan ram hi pup tiah Pathian nih a van kan leh piak ko la timi khi i ka saduhthah peng si. Le khakha nikhat khat an kan tuah khawh ve te ko la timi zong kha i Mizoram hi a kan hruaitu an si caah hin Pathian lei zong siseh, vawlei lei zong siseh, a kan hruaitu an si tikah hi hmun ah hin kan kir ṭhan te khi kan tuah ve te ko la. Mihi kan tuah tik bak ah hin Pathian a thil ti khawhnak khi a tak bak in a van langhter te ko la timi hi kai bochan cemmi si ko. Cucun tuzan caan an lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Mizoram mipi a lian bik in a fa bik tiang mah tluk i an kan zohkhenh ning 90 something hrawnghrang hna i ei kan thin a hei phan khawh ning le Burma mi si zong kha kan rak ṭih ngai cu mu Mizoram ah khan makhal lio ah khan makha dirhmun hna ka van tuak tik i nihin ni ah hin kei cu ka mitthli tla peng tawn. Mah tluk bak i kan unau a kan ti a kan um zualmi le a kan zohkhenhmi he kai lunghmuih kho tuk kai lawm kho tuk. Pathian an ṭihnak thawngin hi vialte hi a rak phanmi a si timi hi a taktak te hin ka hmuh i mi hi ka vaurawng tlang hin uh, keimah santlai lo cem nu nih hin thil tuah khawhmi zong ka neih lo ko bupi ah hin Pathian tu hi tlaih ko si. Pathian kan i tlaih bak ah hin cun zeizong vialte a ti khotu Pathian kan i tlaih bak ah hin kan ram zong ha ai let ko la ti cu kan mino le kan mithiam le kan i kan upa te an fim thiam tuk hna. Hi hi ti bantuk hin pakhat le pakhat thla i cam ton in biatak tein hmai ah nor in i zuam ko hna usih. Mizoram cozah zong kan kan lei a ṭang ko. Pathian kan lam i ṭang ding kan sawm si ahcun i ceunak kan hmuh lai timi kha a donghnak ka van chim duhmi si. Kai lawm tuk. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Zingku zong na mai ti khawh tawk tein atu lio kan dothlennak ah na rak ṭan pengnak cungah khan kan i lawm tuk ti kha a van chim ṭhan kan van duh ko. Le a si ahcun atu ci caan hi a van kal pah cuahmah cang le caan hi van open selaw vai bia i hal ding siseh cucun van chim ta duhmi siseh kan neihmi um ahcun cucu van chim van caan van hmang ta van i pe ta usih law cucun kan caan zong kha kan a donghnak lei kan kal kan kal te kho lai. Tawite a kan petu vialte cungah kan i lawm tuk hringhran. Min theih loin pahnih nih tuzan ah an kan pek. Keimah sinah 51, Dr. Boy sinah 200, cun ka hin kan dangdang in a kan petu vialte cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran timi te kha kan van chim duh le MZP laksawng a petu Zingku cung zongah kan i lawm. Cucun kan naupa Nawl Mang Lian 50 i valte caah a si la cu na van kuatmi cung zongah khan kan i lawm tuk timi te kha ka van chim duh ve. Van te van chim duh mi dim ti maw? A um lem lo. Voi ah a donghnak te ah MZP president nih a van chimmi te kha kai theih palh maw? Hau hrawng saknak ding kong ah khan a nemnak in kan hman lai i a donghnak ah cun a nemnak si khawh lo ahcun a cian ni kan hman lai tiah a ti ko rua ka ti. Tifim kan hman lai i a si khawh lo ahcun tinawi zong kan hman la tiah khan a van chim rua ka ti. Mah nih khan ka hna a ka ngamh taktak si. Ka hna a ka ngamh rualrual in thinphanmi cu ka nei. Central cozah nih a timh taktak i Mizoram kan unau nih an kham taktak ahcun thisen a luang kho. I kha tibu khan cun an pah chih ṭual ma lai lo ti kha cu ka zumh fawn. Tikah ralṭha taktak in tithiang i a ngah lo si le tinawi kan hman lai a van ti tikah khan kha tiang khan an ngamh kan unau hna nih khan ti kha ka hmuh tikah an cungah upatnak zong ka pek hna a lawmh zong kai lawm rualrual in uh, zeidah hmailei ah kan ton te lai timi zong kha ka van ruah chih ṭhiamṭhiam kha sisem cu te cu ka van chim duh. Si an kham ah hin cun pahnak a tampi ko, kalnak ding a tampi ko an ti nain an kham taktak ah cun a buai cem ding mi cu kanmah uh, Laimi Chinmi kan si ko i uh, tunai Central YMA President nih a van chimmi zong kha itu India Prime Minister khi a hmanthlak le Home Minister hmanthlak zong kha Aizawl khualai ah an khangh kha mu an khangh le an duh lonak kha ti khan an langhter cang. Hman itu hmanthlak le khati lem khangh kha cu Chief Minister zong nih khan va thi ti ti tluk si le a ṭha lo hi hi cu man lo ding si ti zong ah a mawhchiat hna le kha tiang khan MZP le YMA le tu val tete pawl an ṭannak vialte hi philh awk ṭha hrimhrim lo kan in upat hna timi te zong kha ka van peh duh ve Pu Van Bia. Si ma kha Dr. Bawi pakhat te ka van i thlak ta rih la mu. Laimi nih kan i cawn ngaingai dingmi i ka duhmi atu kan ram buaimi concern zong hi a va si pah ve ko ka ti. Cucun vaurawng hi a ngaingai lo ahcun kai rel rem caan lo, ka ṭhut khawh lo caan zong khi tampi cu um ko nak hin ṭha te ka zoh khawh lo caan zong khi va um ko bu zong ah khin mi hi thazaang kan i pek a si tiah khin like rawl chumh chuan pah hna zong va si thil dang thil dang va tuah pah bu zong khin a karlak ah an bia dihlak te ngaih khawh lem lo zong caan zong ah khin like le comment hei ti te pawl hi a rak sunglawi taktak. Cucun le atu ah Sailo nu te Geneva Genevieve Sui te biatak tein an i pe i Chin troop hna le bang cu kan miphun a kan cawisangtu bak an si. Mah hi ah hin comment le like like hna le bang cu a fawimi te si ko i hiti hi hmeh dak kha va si ko i kha kha biatak tein i zuam cang hna usih. Mizo pawl kan unau le sining paoh hi i cawn lengmang hi a hau ka ti. Mah kha te kha biapi ngai ve mi si le pakhat le pakhat thazaang kan i pek cio khi a si caah khin timi kha ka van chim duh. Genevieve hna hi hlasak thiam tuk le hi kan conglawm ding hnga tluk khin kan conglawm rua lo ti hna khi ka ruat tawn i kha bantuk te kha atu zan kan kan topic zong a si lem em em na loin biasaherh timi ah khin ka van telh duh ta cu si kai lawm. Si si kan i lawm cio tuzan kha phunphun khin Kawl holh cun ya ta sung kan ti cuma kan zeikip kha kan cawh le herhmi lawng te khin si le FMR a kan movement movement a kan kalpitu MZP sin ha se adang riantuantu YMA le cucun a dang tawlreltu an dihlak cung ah khan kan i lawm tuk. Cucun hika NUA nan cung zong ah khan valte nan rianṭuannak cung zong ah khan kan i lawm tuk. Tulio cu kan herhmi kan herh tukmi lawng te an si i hi pin zong ah kan i herh cuahmah rih lai i a si khawh chung cun rianṭuan ṭi khawh le dirkamh khawh kha kan i zuam hna lai. Chin chim bantuk kan Chin Cup zong atu bantukin Chin Cup hi biatak tein ki khua hngal deuhmi nih cun thazaang kan pek a hau. Vaurong hi kan um ve. Vaurong cu dothlennak bak khi ai hmaithlakmi kan si i khakha a bikin kadang community lei hi zawn te hi kan i cu kan ki kan i sel tuk lo. A dothlennak bak i a bikin a hriamnam lei deuh hi kan i cu number one ah a chiami khi kan si i cuti a kalmi cu kan si. Community service lei atu i Chin Cup nih a van tuahmi pawl hi a biapi tukmi i software a si mai mu kan nih hi hardware deuh kan ti lai cu a software khan si i hihi business a neimi paohpaoh nih Chin Cup nih a herh a ti caan paoh ah hin mah le ti khawh tawk cio sawngma zakhat zahnih zathum zali zanga thong tiang kha ki i cawisannak cio khi si. Hi hnu zongah cu bantuk cu bantuk a herh e ti Chin Cup nih a van kan hal tik ah hin siang tein kan ti khawh tawk cio khi rak thawh cio hna u si law cu nih cun miphun huapi thil a biapimi thil a herhmi pipi hi tampi khi khi a kan tuahpiak khawh. Hi community mobilization an ti i Mirang nih cun mah hi community hi an sersiam thiam ahcun mah kha nih khan sianginn ṭhaṭha, sizung ṭhaṭha, sang ṭhaṭha kha khuaram ṭhanchonak kha a tuah thluahmah. Kannih cu community mobilization tuah hi kan thiam lo caah atu ah Chinmi hi ningzak ngai kan si. I Chin Amyotha nih hna hi national ni kan tuah le a kum voi ah an kan senh duh ti lo. Kan lam a pit thluahmah. A ruang cu kanmah le kanmah hi kan i ṭanpi lo. Cucun kan i dirkamh hna lo. Le kan bia lawng hi a fai hna le cheukhat cu hi a poi ngaingaimi kan si. Le community mobilize tuah hi cawlcanghter thiam i cuti i rianṭuan hi kan cawn ve hrimhrim hi a haumi khi a si i kan kan phaknak paoh a chiat chuahtu si loin kan phaknak paoh thluachuah phurtu si ding in Khrihfa a simi zong kan si i atu cu a bingteret in tu hi kan kal ning khi a si i cucaah cu bantuk tete rianṭuannak hi thazaang i pe cio hna u si law ti hi kei van chim van cah ta ka van duh ve mi zong khi a si i atu Mizoram nih an kan bia an chimmi pawl kha ka ngaih tawk ka ngaih hna le nai Chin National Day an chimmi pawl kha an ṭha taktak. Kanmah Chin Chinram chung ummi kan pasal ṭha hna nih an chim ngam lomi bia vialte an chim thlu. Nikhat khat ah cun atu i Kala zong kan si lo, cucun Kawl zong kan si lo, Tuluk zong kan si lo. Le ai fiang ko kha khan cun hihi zeiruang dah map pakhat zong kan suai lawlaw i kan faih lawlaw ko lo ti tiang kha an chimmi hna kha kan theihmi kha ummi cu tiang cu an ngam a sang i an ral zong a ṭha tiang kha kan i chimmi nih hin kan chim ngam lo i le khakha kan dirhmun kha si. Cucaah cu ralṭha taktak in an kan dirkamh, ralṭha taktak in dawtnak an langhter i an kan cehkenmi cungah hin kan i lawm, kan i lawm taktak ti hi ho paoh nih lawmhnak bia chim ding hi lei kan ba ko ti kha a van chim chap ta ka van duh ve. Le Valte kha Dr. Bawi. Eh, Valte chim hlan te vai tawi ten oh ma Valte ma van chim masak hnga van herh tukmi van chim ta ka duh, herh tukmi keimah ka lung ummi mu van chim ta ka duh. Eh, siseh tunai khan Dr. Bawi nih tampi a van chim i nai hrawng hi social media lei khi ka van vei lo deuh, keimah kha keimah le Pathian karlak setkatnak deuh khi hei nei ve caah khin dai nawn te khin ka um le kai nuam ngai, a nuam ngai ko. Ram rian zong hei ka ruahmi cu ram rian zong hei ruah lem lo i mah um i um sawh hi dai pathlor te hei um, hau hmanh zong nih bet comment zong pek lo, thinlung vei ah nomh lonak zong um lem lo te khin hei um khawh khi va si ko hi te ka ti. Cu lio cun ka ruahmi cu aw tu bantuk lio i kan ram hi tluk i nganfah lio kan ṭuan lo ah kan i hnek pei hau cu tiah khin ka van ruat ṭhan i bantuk interview tete an van ka sawmmi zong kha ka van kal ṭhan mi khi si. Tutan ni Chin National Day tuahnak ding Aizawl tuahnak ding kong he pehtlai hin tlawmpal te ka ngaihchiatnak pakhat cu ticket kha te kha hong kan zuar piak ko law Chin Troop team nih te cun Chin National Day te kan van tuah khawh ve nak ding ah cun ralzam vialte zong bawlung kan chuih la hi Chinlung zong kan vei la le an an thinlung nih hliphlaunak si la le cun Mizoram sinah lawmhnak bia kan chimnak caan ṭha zong si hi cu van kan tuah zuam piak ko an van kan ti tikah aw zei khomsia Chin Troop nih fundraising a kawl zong tam le mi hmai cu ka khap ti lo nain ka rak i zuam ṭhan ko la ka ti le Sarah he da tiin Chin Troop team financial lei nih khan kan van tuah tikah zat ceu kan van zuar ah khin mi zeimaw nih khan Aizawl i tuahmi Chin Troop i a zuarmi ticket kha hmanh nih rak caw hlah u. Chinland flag zong an tar la lo. Chinland Council flag zong an tar la lo. Ho hmanh nih kha bantuk ah khan tha pe hna hlah u. Sailo nu zuarmi kha rak caw hlah u. A cawmi kan in theih hna kan duh la lo ti bak tiang i bia thlahmi an um cu. Le thong sarih hrawng kan zuar khan kan mak le mu. Ka ngaihchia ngai zeicahtiah kannih nih a flag kha a flag kha zeitluk in va ṭha hmanh sehlaw mipi kan ṭhat lo khan cun santlaih nak kha um lo le Chin National Day lunglawm thanuam tein Mizoram ralzam vialte le kan miphun hawi a ummi vialte nih an rak hman khawhnak ding le lungrual tein anu pingia pawl zong an i komh chinchin nak ding le cun lawmhnak biachimnak caan ṭha ti khan lunglawm thanuam tein khati kan zuar cuahmah lio kan i timhlam lio kha bantuk bia um tikah khan aw kan miphun lakah hin hi bantuk khi extreme tukmi a hrawktu lei ṭan rak la lengmang mi kan ummi te khi a poi ngai ka ti tawn le ka poi ngai ka ti le khatik te khan Kha bu te khan a cawmi nih cun hei kan cawk ṭhiam ko i an phalh cuahmah bu zong khan atu ah Chinland Club pawl hika in a vai thaw a tlungmi zong kha an vai nuam ngai hmai an ṭhu i cun BA Jin ti maw kha Dr. Hre Kio fapa te Dr. Duhkam te Roy Medley te pawl a va tlungmi vialte zong kha Dr. Zam Mang Mual Cin te pawl zong kha ṭha tein an va hmanpi hna le nuam taktak le sunglawi taktak khin an hman khawhmi te khi si le tawlreltu hi itu valte hi a biapi cemmi cu si. Cun hi kanmah kan rak i ruahnak ah khan kan hmuhmi a tam ahcun Mizoram i ummi Lai miphun nundan thiam lo an tam tuk mithat zong an um Mizo mi thinhang ding i a tuah a chimmi khi khi zei kan ti la mi a va ti hram mi zong khin um cun drug khi Kawlram in a luh tuk tikah khin khi vialte ca khin awareness ca dingah valte le hlasak thiam pawl hmunka kip ah cun NGO, YMA, MZP zong nan va kal la le awareness mu nun nan va chim hna la thil tete nan va pe pah hna la le a hlei mi um ahcun kan ti le atu hi valte kut cungah hin India thong thum lawng bak a hlei kan hmuh piak mi na khati a phalh tu an um tikah khan kan zuar kho ti lo le kha ca dingah khan pakhat hmanh tang ti lo Mizoram i ummi kan miphun hawi tampi chimh hau mi an tam tuk rit bu a vak mi an tam tuk ninghngal le a vak mi an tam tuk an kan dawtnak thei loin khi nun zadawh lo a nung mi an tam tuk an nunnak tiangin an lak cuahmah hna tikah hin Mizoram lei kan unau zong nih hin Chin National Day in chim cemmi cu buainak hong kan chia ta hlah u nan ram bantuk te nih zoh u law ṭha tein um u ti kha kan in dawt peng ko hna ti kha an chim cemmi si tikah hin a zei paoh siah atu tiang kan zohmi cu a fim tukmi lawng te nan si te kha ka thinlung ummi te le ka khi ka nuamh lonak te thil ṭha kan tuahmi hi heh tiah hin i ṭawiawm hna usih law tha i pek zia hi thiam hna usih ti kha cun itu media kong zong kan van chim pah le Genevieve te hna zong hi a dangdang ah khan van kal ko si la an YouTube pawl khi subscribe le like le vei share khi tuah piak hna usih ai cawm kho bak ding mi khi hiti hin sushi he tiah kan milar pawl zong an tuah ko le mu hlasa thiam loin kawh kan duh hmah an kan kawh khawh ti lonak California a va um cang le tikah biapi taktak lo ahcun hong kho lo ding khi va si cang le zei paoh hi kan i ṭawiawm thiam hau kan ṭuanṭi thiam hau kan lung hi ai rual hau ti hi ka van chim duh ve mi si tampi kai lawm a tlai tuk cang le chim ding mi ka nei tuk nain ni dang ah Dr. Boy lai thim dul thuam kong zong cu kan i el te ko ne la aw. Na aw lang lo hoi boy a tlai cu tlai bak cang he. Zeidang kha cu chin cuk tu hna khan kan kan ni kan i ruah te la le zei kom si man tu kan caan hman mi kha a sunglawi tuk ko kan i lawm tuk zeikip kha kan cawhnak khan herhmi lawng te an si le valte kha a donghnak ah na herhmi ka nih kha tiam ah cun man chim ta law cu ti cun hika hin kan zingku nih khan donghnak thlacamnak in kan caan kan program kha kan khar piak te lai le. Aw, kei ni soi tu cu heta thei to bi min tampi van kan lawm tak zet ti kha kan soi le mol mol to dua. Cu le pakhat USA lampang kan unau te ngen cho ka du cu sai lo nu hi lo hlau bak lo ula ani hi theng tawpin ila ti ani hi ani hmu chuan a hlu khan ringawt khan i don kha kha chu khongai takin lo hlau lo ula khongai takin lo pui zel ula ti ka soi ka du a chu le tuna aron soi mi refugee awareness campaign ti kha ti kan tuma khami pawh kan soi to ma se sum le pai kan nei si lova khami chungchang chu nakina van rau zun thli tang a phan pa ron ti teu kan duang a tinge ti chuanin khami Saiha case ang chi te Lawngtlai case ang chi te kha kan tong fo vang khanin keimahni NUA hianin engmaw chin chu Mizoram NGO le engno ten eno mawhphurhna kan nei in kan hriat avangin kan raltlan mipui te ho le tiang ho tan hianin awareness campaign hi Mizoram lo mi pakhat tan human right responsibility le Mizoram dan le dun ang chi te le psychosocial support le Pathian thu zawng a kalpui hi kan tum a kan rilru a plan kan awm a mahse keini chu field a hnathawktu kan ni a nangmahni ina theihtawp ah thlaichi min rawn pek a tui min rawn pek lo chuan engmah kan che thei lo tih kha kan sawi duh a kha kha nangmahni chungah ka inrin nghat a tih kha a tawp berah kan sawi duh a engpawh ni se zan te rei tawh se i mut te chhuak tawh anga kan lawm tuk keini pawh hi lampang ah sihmui kem lam ah te kal a ngaih dawn avangin ti kha kha zong kha ka sawi thei ni se ka lawm lutuk e vanau zun thli cungah. Siseh, si ahcun si tuzan a rak kan zohtu, a rak kan ngaitu le thazaang a rak kan petu, chawva rak kan petu, laphak ti man, laphak ti ha kan zohtu nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk i lungrual, ṭanrual nak le hin biatak tein ṭan la cio rih ko rih hna usih ti kha van chim ka van duh. Thaizan vaurong ah hin si kan van i fiang rih lo. Thaizing ah kan van thanh ṭhan te lai i thaizan vaurong caan kan hman ning tu kha cu. Le tu cu si donghnak hong kan khar piak ding le thlacam piak ding in ka hin zingku kha ka van in sawm i kan kan caan donghnak si cang lai. Kan zapi te thlacam hna usih. Dawtu Bawipa kan Pathian, tuzan caan ah na umpinak a thar in kan dong ṭhan i kan i lawm tuk hringhran Bawipa tuzan caan ah a hram na kan thawkpi, a dongh tiang zong kan biaruah le kan khuaruah ning maw kan Pathian nung nangmah nih na kan telpi hrimhrim ti a lang i Bawipa ram le miphun kan dawtnak kongah kan ti khawh tawk te Hi media kaltlang in bia kan i ruahmi hi na cohlanmi a si hrimhrim ko la ti zong kan ruah i kan ram zong nih ṭhatnak lei a panh chin lengmang la ti kan theih ruangah kan lawm tuk i na min kan in thangṭhat. Tuzan caan ah tlang hrang hrang le hmun hrang hrang in Bawipa hika hmun ah kan ra hna i Maw kan Pathian nung nangmah nih na Thiang Thlarau in hong kan umpi rih law hi ti bantuk in caan ṭha hi kan neih khawh ṭhan nakhnga ding in le kan miphun le kan ram caah thinlung tak te a ṭuanmi nangmah na ram caah thinlung tak te a ṭangmi kan si khawh nakhnga ding in le maw Bawipa kan puan si lo kan thinlung kan pot thler in na hmaika a kun khomi le na hmaika lunglawmhnak bia chim khomi nangmah ai bochan khomi kan si chinchin nak hnga ding zong kan Laimi vialte thinlung ah maw Bawipa kan Pathian nangmah van i phuang ṭhan ko rih ti kan na zaangfahnak kan in nawl. Cu pinah Bawipa kan Pathian no Mizoram i kan u le kan nau a kan dawtu vialte cozah si hna seh NGO si hna seh Bawipa a let tam tuk in Bawipa thlaw kan chuah ko ṭhan ko rih hna law kan ram le miphun a kan kilvennak le a kan dawtnak le a kan zohkhenhnak ah hin nangmah nih lamhruai hna le fimnak Maw Bawipa Solomon sinah fimnak na pekmi bantuk fimnak kha van chap ve ko rih hna ti zongah na zaangfahnak kan nawl fawn rih. Bawipa kan Pathian nung tuzan caan ah an neih hlei si loin maw Bawipa ram le miphun nangmah nin dawt ruangah chaw le va a van pemi vialte zong ka Pathian nung thluachuah za he kan hal hi Bawipa a let tampi nang nih thlaw van chuah ṭhan ko rih hna ti zong na sinah kan van phakter ṭhan rih. Bawipa ram le miphun ca kan ṭuannak hin thazaang cak chinchin in mupi bantuk in a chinmi kan si khawh nak hnga ding in maw kan Pathian nung nangmah le nangmah van i phuang chin lengmang ko tiah kan in nawl. Tuzan kan caan kan dih cang. Hi bantuk in caan ṭha zong na kan pek chin lengmang lai cang zong kan i lawm i na sinah lunglawmhnak biachim bu in thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Amen. Kha. Hello. Tuk e Bawipa nih thluachuah Kan lawm Bawipa nih thluachuah in pe hna Zavai in seh. mangṭha u. Kan lawm lutuk kan nia. Kan lawm.